Lefitiko ke gore tsa Balefi lekwalo la boraro la ga Moshe. Kgaolo ya ntlha ka ga setlhabelo sa phiso. Morena o ne a bitsa Moshe a bua nae a le mo tenteng ya boipontsho a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, e re fa mongwe wa lona a rata go tlisetsa morena neo ya tlhabelo, gona lo tlise neo tsa tlhabelo tsa lona tse di tswang mo diruiweng, e bong mo dikgomong gongwe mo difutshaneng. Fa neo ya gagwe e le setlhabelo sa kgomo, a tlise poo e senang bogole, a e ise kwa mojakong wa tente ya boipontsho gore a tle a natefele morena, a be a beye letsogo mo tlhogong ya setlhabelo sa phiso, foo se tla lejwa ke Modimo ka kgatlego mo boemong jwa gagwe, e le se se mmatlelang boitshwarelo. Jaanong a tlhabe poo fa pele ga morena, mme bomorwa Aroni Baperesiti ba tlise madi, ba a kgatse mo aletareng tikologong e fa mojakong wa tente ya boipontsho. A be a bue setlhabelo sa phiso, a se kgaoganye dirwe. Mme bomorwa Aroni Moperesiti ba gotse molelo mo altareng, ba rulaganye dikgomo mo molelong. Bomorwa Aroni Baperesiti ba be ba rulaganye dirwe le tlhogo le lomipi mo godimo ga dikgong tse di mo molelong o mo altareng. Mme mala a yona le memomo ya yona a di tlhatswe ka metsi, mme Moperesiti a di fise tsotlhe mo altareng e le setlhabelo sa phiso, sa molelo, sa monko o monate mo moreneng. Mme fa neo ya gagwe ya setlhabelo sa phiso e le ya difutshane, le fa e le ya dinku gongwe ya dipudi, a tlise e tonanyana e senang bogole, a be a e tlhabe fa thoko ga aletare ntlheng ya bokoni fa pele ga morena. Mme bomorwa Aroni Baperesiti ba kgatse madi a yone mo aletareng tikologong, a be a e kgaoganye dirwe, mme Moperesiti a di rulaganye mmogo le tlhogo ya yona le lomipi la yona mo godimo ga dikgong tse di mo molelong o mo aletareng. Mme mala le memomo a di tlhatswe ka metsi, mme a Moperesiti a di tlise tsotlhe, a di fise mo altareng, e le setlhabelo sa phiso sa molelo, sa monko o monate mo moreneng. Mme fa neo ya gagwe ya setlhabelo sa phiso sa morena e le ya dinonyane, gona a tlise neo ya gagwe e le ya maphoi gongwe ya maebana, a Moperesiti a ise kwa altareng, a e soke tlhogo, a e fise mo altareng, mme madi a yone a gamolele mo letlhakoreng la aletare, a tlose sejelo sa yona le diphafa tsa teng, a di latlhele fa thoko ga aletare ntlheng ya botlhabatsatsi mo felong ga molora. Jaanong a e robe diphuka, mme a seka a di kgaola, mme Moperesiti a e fise mo aletareng mo godimo ga dikgong tse di mo molelong, e le setlhabelo sa phiso sa molelo, sa monko o monate mo moreneng. Kgaolo ya bobedi, tshupelo ya dijo. Fa motho a tlisetsa morena neo ya tshupelo ya dijo, a neo ya gagwe e nne bopi jo bo boleta, a tshele leokwane mo go jona, a be a beye tse di nkgang monate mo go jona, a be a e ise kwa go bomorwa Aroni Baperesiti. Jaanong Moperesiti a tabole tse di fisiwang mo go tsona, e bong bopi bo tletse seatla le leokwane lwa teng mmogo le tse di nkgang monate tsotlhe tsa teng, a di fise mo aletareng e le tshupelo ya molelo ya monko o monate mo moreneng. Mme tse di setseng tsa tshupelo ya dijo ke tsa ga Aroni le bomorwawe, ke tse di boitshepo-tshepo tsa ditshupelo tsa molelo tsa morena. Mme fa o tlisa neo ya tshupelo ya dijo ya tse di besitsweng mo sebesong a e nne tsa bopi jo bo boleta, e ka nna dinkgwe tse di sa bidisiwang di dubilwe ka lookwane, gongwe dinkgwana tse di papetla tse di sa bidisiwang di tshasitswe lookwane. Mme fa neo ya gago e le tshupelo ya dijo tse di gadikilweng
mo paneng a nne tsa bopi jo bo boleta bo dubilwe ka lookwane di sa bidisiwa di ngathoganye dithatana o tshele lookwane mo go tsona tse di jalo ke tshupelo ya dijo mme fa neo ya gago e le tshupelo ya dijo tse di apeilweng mo pitseng a di dirwe ka bopi jo bo boleta le lookwane tshupelo ya dijo e dirilweng ka tseo o itlisetse morena e neelwe moperesiti mme ene a ise kwa altareng jaanong a moperesiti a tse di fisiwang tsa tshupelo ya dijo a di fise mo altareng e le tshupelo ya molelo ya monko o monate mo moreneng tse di setseng tsa tshupelo ya dijo ke tsa ga Arone le bo morwawe ke tse di boitshepo-tshepo tsa melelo ya morena a go se nne tshupelo epe ya dijo e lo itlisetsang morena e dirwang ka tse di bidisitsweng lo seka la fisa sepe sa letlhabego le seng sepe sa mafura a dinotshi go nna tshupelo ya molelo ya morena tsona lo ka di tlisetsa morena e le neo ya mabutswa pele fela di seka tsa tla mo altareng go nna monko o monate neo nngwe le nngwe ya tshupelo ya dijo ya gago o e loke ka letswai o seka wa tlhokisa tshupelo ya dijo ya gago letswai la kgolagano ya modimo wa gago tlisa letswai mmogo le tshupelo nngwe le nngwe ya gago mme fa o tlisetsa morena tshupelo ya dijo ya mabutswa pele o tlise diako tse di besitsweng ka molelo gongwe mabele a mašwa a somotsweng e le tshupelo ya dijo ya mabutswa pele a gago fela o tshele lookwane mo go yona o be o e bee tse di nkgang monate mo go yona le tseo ke tshupelo ya dijo mme tse di fisiwang tsa yona tsa mabele a somotsweng le lookwane lwa teng a moperesiti a di fise mmogo le tse di nkgang monate tsotlhe tseo ke tshupelo ya molelo ya morena kgaolo ya boraro setlhabelo sa tebogo fa neo ya motho e le setlhabelo sa tebogo se a se ntshang mo dikgomong e tonanyana gongwe e namagadi a tlise e senang bogole fa pele ga morena a be a bee letsogo mo tlhogong ya neo ya tlhabelo ya gagwe a e tlhabe fa mojakong wa tente ya boipontsho mme bo morwa Arone baperesiti ba kgatse madi mo altareng tikologong a be a tlise tse dingwe tsa setlhabelo sa tebogo tsa molelo wa morena e bong lomipi lo lo apesang mogodu le mafura otlhe a mo maleng le diphilo tsopedi le matlhaname a tsona a mo dinokeng le mafura a bapileng le sebete a tlose fa diphilong a bo morwa Arone ba di fise mo altareng mo godimo ga setlhabelo sa phiso se se mo godimo ga dikgong tse di mo molelong ke setlhabelo sa molelo sa monko o monate mo moreneng mme fa neo ya gago ya setlhabelo sa tebogo e le ya difutshane a tlise e senang bogole e tonanyana gongwe e namagadi fa neo e a itlisang e le kwana a itlise fa pele ga morena a bee letsogo mo tlhogong ya setlhabelo sa gagwe a se tlhabe fa pele ga tente ya boipontsho mme a bo morwa Arone ba kgatse madi a sona mo altareng tikologong a be a tlise tse dingwe tsa setlhabelo sa tebogo tsa molelo wa morena e bong mogatla otlhe wa yona o mafura a o kgaole fa thitong le lomipi lo lo apesitseng mogodu le mafura otlhe a mo maleng le diphilo tsopedi le matlhaname a tsona a mo dinokeng le mafura a bapileng le sebete a tlose fa diphilong jaanong a moperesiti a di fise mo altareng e le dijo tsa tshupelo ya molelo ya morena mme fa neo ya tlhabelo ya gagwe e le pudi a itlise fa pele ga morena a bee letsogo mo tlhogong ya yona a tlhabe fa pele ga tente ya boipontsho mme a bo morwa Arone ba kgatse madi a yona mo altareng tikologong a be a tlise tse dingwe tsa yona e le neo ya tlhabelo ya gagwe ya molelo wa morena e bong lomipi lo lo apisitseng mogodu le mafura otlhe a mo maleng le diphilo tsopedi le matlhaname
a tsona a mo dinokeng le mafura a bapileng le sebete a tlose fa diphilong. Jaanong a moporesite a di fise mo altareng e le dijo tsa molelo tsa monko o monate mo moreneng. Mafura otlhe ke a morena, ke molao o sa khutleng wa ditshika tsa lona mo meagong yotlhe ya lona, gore le seka lwa ja mafura ape le seng madi ape. Kgaolo ya bone, setlhabelo sa boleo. Morena a ba a bua le Moshe a re, raya ba Israele o re, fa motho a leofela nngwe ya ditaolo tsa morena ka go sa itse, a dira sengwe sa dilo tse di sa tshwanelang go dirwa, go nne jaana. Fa moperesiti yo o tloditsweng a leofa, a rwesa morafe molato jalo, a tlisetse morena poana e senang bogole ka ntlha ya boleo jwa gagwe, jo bo dirileng go nna setlhabelo sa boleo. A tlise poana kwa mojakong wa tente ya boipontsho fa pele ga morena. A beye letsogo mo tlhogong ya poana, a tlhabe fa pele ga morena. Jaanong a moperesiti yo o tloditsweng a tseye madi mangwe a poana a ise mo teng ga tente ya boipontsho. Moperesiti a be a ine monwana wa gago mo mading, a kgatse madi mangwe ga supa fa pele ga morena, fa pele ga lesire la felo ga boitshepo-tshepo. Moperesiti a be a tshase madi mangwe mo dinakeng tsa altara ya maswalo, a nkgang monate fa pele ga morena e mo tenteng ya boipontsho. A be a tsholole madi otlhe a setseng a poana mo motheong wa altara ya ditlhabelo tsa phiso e fa mojakong wa tente ya boipontsho. Mme mafura otlhe a poana ya setlhabelo sa boleo a tlose mo go yona, e bong lomipi lo lo apesitseng mogodu le mafura otlhe a mo maleng, le diphilo tso pedi le matlhaname a tsona a mo dinokeng le mafura a bapileng le sebete a tlose fa diphilong. Jaaka a tlosiwa mo kgomong ya setlhabelo sa tebogo, mme a moperesite a di fise mo altareng ya setlhabelo sa phiso. Mme fa e le letlalo la poana le nama yotlhe ya yona le tlhogo ya yona le memomo ya yona le mala a yona le moswang wa yona a ntshetse poana yotlhe kwa ntle ga bothibelelo, kwa felong fa go phepa kwa molora o olelelwang teng, a e fise teng mo godimo ga dikgong ka molelo, e fisiwe kwa thutobudung ya molora. Mme fa phutego yotlhe ya Israele e leofa ka go sa itse, mme phutego e sa itemoge molato, fa ba dira sengwe sa go tlola taolo nngwe ya morena se se sa tshwanelang go dirwa, ba nna molato a e re motlhang go lemogiwang boleo jo ba bo dirileng. Phutego e tsise poana go nna setlhabelo sa boleo, a ba itlise fa pele ga tente ya boipontsho. Mme a bagolo ba phutego ba beye mabogo mo tlhogong ya poana eo fa pele ga morena. Poana e be e tlhajwe fa pele ga morena. Jaanong a moperesiti yo o tloditsweng a ise madi mangwe a poana eo kwa teng ga tente ya boipontsho. Moperesiti a be a ine monwana wa gago mo mading, a kgatse ga supa fa pele ga morena, fa pele ga lesire. A be a tshase madi mangwe mo dinakeng tsa altare e fa pele ga morena mo tenteng ya boipontsho. A be a tshololele madi otlhe a setseng mo motheong wa altare ya ditlhabelo tsa phiso e fa mojakong wa tente ya boipontsho. Mme mafura otlhe a yona a tlose mo go yona, a fise mo altareng, a dire ka poana jaaka a dirile ka poana ya setlhabelo sa boleo sa boperesiti. A dire fela jalo, a moperesiti a ba ruanye jalo le Modimo, fo ba tla itshwarelwa. A be a ntshetse poana kwa ntle ga bothibelelo, a fisa jaaka a fisitse poana ya ntlha. Ke sona setlhabelo sa boleo sa phutego. Fa moeteledipele wa morafe a leofa, a dira sengwe sa go tlola nngwe ya ditaolo tsa morena, Modimo wa gagwe, se sa tshwanelang go dira ka go sa itse, a nna molato, mme morago a iteboga boleo jo o bo dirileng, a tsise no ya tlhabelo ya gago e bong phoko e senang bogole. A beye letsogo mo tlhogong ya phoko,
a e tlhabe mo felong fa go tlhajwang setlhabelo sa phiso teng fa pele ga morena ke setlhabelo sa boleo. Jaanong a moporiste a tseye madi mangwe a setlhabelo sa boleo ka monwana wa gagwe a tshase mo dinakeng tsa altare ya ditlhabelo tsa phiso, mme a tshololele madi a setseng a yona mo motheong wa altare ya ditlhabelo tsa phiso. A be a fisa mafura otlhe a yona mo altareng jaaka mafura a setlhabelo sa tebogo. A moperesiti a mo ruanye jalo le Modimo ka ntlha ya boleo jwa gagwe. Mme fa motho fela wa morafe a leofa ka go sa itse, ka go dira sengwe sa go tlola nngwe ya ditaolo tsa morena se sa tshwanelang go dirwa, a nna molato, mme morago a itemoga boleo jo a bo dirileng, a tsise neo ya tlhabelo ya gagwe, e bong pudi e namagadi e senang bogole ka ntlha ya boleo jwa gagwe jo o bo dirileng. A beye letsogo mo tlhogong ya setlhabelo sa boleo, a se tlhabe mo felong ga setlhabelo sa phiso. Jaanong a moporesite a tseye madi mangwe a yona ka monwana wa gagwe, a tshase mo dinakeng tsa aletare ya ditlhabelo tsa phiso, a be a tshololele madi otlhe a setseng a yona mo motheong wa altare eo, mme a tlose mafura otlhe a yona jaaka go tlisiwa mafura mo setlhabelong sa tebogo. A moperesiti a fise mo aletareng go nna monko o monate mo moreneng. A moporiste a mo ruanye jalo le Modimo, fo o tla itshwarelwa, mme fa a tsisa kwana e le neo ya tlhabelo ya gagwe go nna setlhabelo sa boleo, gona a tsise e namagadi e itekanetseng. A beye letsogo mo tlhogong ya setlhabelo sa boleo, a se tlhabe go nna setlhabelo sa boleo mo felong fa go tlhajwang ditlhabelo tsa phiso teng. Jaanong a moperesiti a tseye madi mangwe a setlhabelo sa boleo ka monwana wa gagwe, a tshase mo dinakeng tsa altare ya ditlhabelo tsa phiso, a tshololele mo motheong wa altare eo, a be a tlose mafura otlhe a yona jaaka go tlisiwa mafura a kwana ya setlhabelo sa tebogo. Moperesiti a be a fise mo aletareng mo godimo ga ditlhabelo tsa molelo tsa morena. A moperesiti a mo ruanye jalo le Modimo ka ntlha ya boleo jwa gagwe jo a bo dirileng, fo o tla itshwarelwa. Kgaolo ya 5, tshupelo ya boleo. Fa motho a leofa ka utlwa go hutsiwa mosinye yo o sa itseweng, mme ene e le mosupi ka bonye molato, gongwe a o lemoga mme a sa o bege, a itsenya jalo mo molatong. Gongwe fa motho a ama sengwe se sa itshekang, le fa e le setoto sa phologolo e sa itshekang, gongwe setoto sa seruiwa se sa itshekang, gongwe setoto sa segagabi se sa itshekang, mme go mo fitlhegetse a itshekologa, a nna molato. Gongwe fa a ama sengwe sa itshekologo ya motho, le fa e le itshekologo efe e motho o ka itshekologang ka yona, mme go mo fitlhegetse fela morago a lemoga fa a le molato. Gongwe fa motho a ikana ka go bua fela a sa ikakanya mo go tse a reng o tla di dira tsa bosula kampo tsa molemo, le fa e le eng se motho o ka se buang ka maikano a sa ikakanya, mme go mo fitlhegetse fela morago a lemoga gore o molato ka sengwe sa dilo tse dintseng jalo, a e re ka a le molato ka sengwe sa dilo tseo, a ipobole se o leofileng ka sona, a ba a tlisetse morena tefo ya boikotlhao jwa gagwe ka ntlha ya boleo jwa gagwe jo o bo dirileng, e bong kwana e namagadi ya letsomane, gongwe pudi e namagadi go nna setlhabelo sa boleo, mme a moperesiti a mo ruanye le Modimo ka ntlha ya boleo jwa gagwe. Mme fa a tlhoka sefutshane, a tlisetse morena tefo ya boleo jwa gagwe, e bong maphoi a le mabedi gongwe maebana a le mabedi, le lengwe e nne la setlhabelo sa boleo, le lengwe e nne la setlhabelo sa phiso, a tlise kwa go moperesiti, mme ene a atametse le e leng la setlhabelo sa boleo pele, a le soke tlhogo fa molaleng, mme a se ka a e kgaola, a be a kgatse madi mangwe a setlhabelo sa boleo mo letlhakoreng lwa aletare,
mme a gamolele madi a setseng mo motheong wa aletare ke setlhabelo sa boleo, mme la bobedi a le dire setlhabelo sa phiso ka fa molaong wa teng, mme moperesiti a mo ruanye jalo le Modimo ka ntlha ya boleo jwa gagwe jo o bo dirileng, foo o tla itshwarelwa. Mme fa a tlhoka maphoi a le mabedi gongwe maebana a le mabedi a tlise tshupelo go nna tefo ya boleo jwa gagwe, e bong karolo ya 10 ya efa ya bupi jo bo boleta go nna tshupelo ya boleo, a seka a tshela lookwane mo go jona le seng go baya tse ding kgang monate mo go jona, gonne ke tshupelo ya boleo, a botlise kwa go moperesiti, mme moperesiti a botabole bo tletse seatla e le jo bo fisiwang, a bo fise mo aletareng mo godimo ga ditshupelo tsa molelo tsa morena, ke tshupelo ya boleo, a moperesiti a mo ruanye jalo le Modimo ka ntlha ya boleo jwa gagwe jo o bo dirileng e le jwa sengwe sa dilo tseo, foo o tla itshwarelwa, mme bupi jo bo setseng e tla nna jwa moperesiti jaaka tshupelo ya dijo. Setlhabelo sa molato. Morena a ba a raya Moshe a re, fa motho a dira ka boikanyologo a leofa ntlheng ya dineo tse di boitshepo tsa morena ka go sa itse, a tlisetse morena setlhabelo sa molato wa gagwe, e bong phelehu e senang bogole jwa letsomane, ka fa o e bonang e lekanye dishekele tsa selefera ka teng, e le dishekele tse di tletseng tsa felo ga boitshepo, go nna setlhabelo sa molato. Mme tse o di senyeditseng dineo tse di boitshepo a di lefe, a be a di okeletse karolo ya botlhano ya tsona, a di neele moperesiti, mme moperesiti a mo ruanye le Modimo ka phelehu ya setlhabelo sa molato, foo o tla itshwarelwa. Mme fa motho a leofa a dira sengwe sa go leofela ditaolo tsa morena se se sa tshwanelang go dirwa a sa itse, mme a nna molato jalo, a itsenya mo molatong, foo a tlise phelehu ya letsomane la gagwe e senang bogole kwa go moperesiti, e o e bonang e lekane tshenyo go nna setlhabelo sa molato, mme a moperesiti a mo ruanye le Modimo ka ntlha ya tshenyo ya gagwe e o e dirileng e se ka bomo a sa itse, foo o tla itshwarelwa. Ke sona setlhabelo sa molato, o itiretse molato mo moreneng. Ditlhabelo tse di fisiwang gotlhe. Morena a ba a raya Moshe a re, laela Arone le bo morwawe o re, molao wa setlhabelo sa phiso ke o. A sona setlhabelo sa phiso se lale mo leisong mo altareng bosigo jotlhe go ya mosong gore molelo wa altare o tukele ruri ka sona. Jaanong a moperesiti a apare kobo ya gagwe ya letseta, a be a apare borokgwe jwa letseta mo mmeleng wa gagwe, a olele molora fa molelo o fisitseng setlhabelo sa phiso teng mo altareng, a o tshololele fa thoko ga aletare, a be a apole diaparo tseo tsa gagwe, a apare diaparo tse dingwe, a ntshetse molora kwa ntle ga bothibelelo kwa felong fa go phepa, mme a molelo o tukele ruri ka setlhabelo mo altareng, o seka wa tima ka gope, mme moperesiti a bese molelo ka dikgong mo go yona mo mosong mongwe le mongwe, a be a rulaganye setlhabelo sa phiso mo go ona, a fisa mafura a ditlhabelo tsa tebogo mo godimo ga sona, mo mosong mongwe le mongwe, a molelo o tuke ka gale mo aletareng, o seka wa tima. Tshupelo ya dijo. Molao wa tshupelo ya dijo ke o. A bo morwa Arone ba itsise fa pele ga morena kwa altareng. Moperesiti a be a tabole mo go yona ka seatla se tletse, e bong mo boping jo bo boleta jwa tshupelo ya dijo jo bo nang le lookwane le tse ding kgang monate tsotlhe tse di mo godimo ga tshupelo ya dijo, mme tse di fisiwang tseo a di fise mo altareng e le monko o monate mo moreneng, mme se setseng sa yona a Arone le bo morwawe ba seje, a sejewe mo felong fa go boitshepo se sa bidisiwa, a ba seje mo lapeng la tente ya boipontsho, a se besiwe se sa bidisiwa.
ke se ba abetse se tswa mo ditshupelong tsa me tsa molelo. Ke se boitshepo-tshepo jaaka setlhabelo sa boleo le sa molato. A ba batonanyana botlhe ba bana ba ga Arone ba seje. Ke tshiamelo ya ditshika tsa lona mo ditshupelong tsa molelo tsa morena go ya go ileng. Mongwe le mongwe yo o se amang o tla itshepa. Morena a ba a raya Moshe a re, neo ya tshupelo ya ga Arone le bomorwawe e ba tshwanetseng go itlisetsa morena ka letsatsi le mongwe wa bone a tlodiwang ka lone ke karolo ya 10 ya efa ya bopi jo bo boleta jwa tshupelo ya dijo ya ka gale. Bontlhangwe jwa yona mo mosong le bontlhangwe maitsiboa. A e gadikwe ka lookwane mo paneng. O itlise e dubilwe. Gongwe o tlise tshupelo ya dijo e le dithatana tse di besitsweng go nna monko o monate mo moreneng. A moperesiti yo o tloditsweng mo boemong jwa gagwe e le mongwe wa bomorwawe a e baakanye. Ke molao o sa khutling wa morena. A e fisiwe yotlhe. A tshupelo ya dijo nngwe le nngwe ya moperesiti e fisiwe yotlhe e seka ya jewa. Setlhabelo sa boleo. Morena a ba a raya Moshe a re, raya Arone le bomorwawe o re, molao wa setlhabelo sa boleo ke o. A setlhabelo sa boleo se tlhajwe fa pele ga morena mo felong fa setlhabelo sa phiso se tlhabelwang teng. Ke se boitshepo-tshepo. Moperesiti yo o dirang setlhabelo sa boleo a seje. A se jelwe mo felong fa go boitshepo mo lapeng la tente ya boipontsho. Mongwe le mongwe yo o amang nama ya sona o tla itshepa. Mme fa madi mangwe a sona a phatšhegela mo seaparong, seaparo se se phatšhegetsweng o se tlhatswe mo felong fa go boitshepo. Mme a pitsa ya letsopa e se apeilweng ka yona e thubiwe. Mme fa se apeilwe ka pitsa ya kgotlo a e gotlhiwe, e tsukodiwe ka metsi. Ba batonanyana botlhe ba baperesiti ba ka seja. Ke se boitshepo-tshepo. Mme setlhabelo sengwe le sengwe sa boleo se madi mangwe a sona a isiwang kwa teng ga tente ya boipontsho go dira thuanyo mo felong fa go boitshepo. Sona se seka sa jewa, mme se fisiwe sotlhe ka molelo. Kgaolo ya bosupa. Melao ka ga ditlhabelo tsa molato le tsa tebogo. Molao wa setlhabelo sa molato ke o. Ke se boitshepo-tshepo. A setlhabelo sa molato se tlhabelwe mo felong fa setlhabelo sa phiso se tlhabelwang teng. A moperesiti a kgatse madi a sona mo ditlhakoreng tsotlhe tsa aletare. A tsise mafura otlhe a sona, e bo mogatla o mafura le lomipi lo lo apisitseng mogodu, le diphilo pedi le matlhaname a tsona a fa dinokeng, le mafura a bapileng le sebete, a tlose fa diphilong. Jaanong a moperesiti a fise mo altareng go nna tshupelo ya molelo ya morena. Ke sona setlhabelo sa molato. Ba batonanyana botlhe ba baperesiti ba ka seja. Se jelwe mo felong fa go boitshepo. Ke se boitshepo-tshepo. Setlhabelo sa boleo le sa molato di a tshwana. Di na le molao o le mongwe fela. Ke tsa moperesiti yo o ruanyang ka tsona. Moperesiti yo o direlang motho ka setlhabelo sa phiso. Letlalo la setlhabelo sa phiso se a se dirileng e tla bo e le la gagwe. Le ditshupelo tsotlhe tsa dijo tse di besiwang mo sebesong, le tsotlhe tse di baakangwang mo pitseng gongwe mo paneng e tla nna tsa moperesiti yo o di fisang. Mme ditshupelo tsotlhe tsa dijo tse di tlhakantsweng le lookwane le tse di omeletseng e tla bo e le tsa bomorwa Arone botlhe ka go tshwana. Molao wa setlhabelo sa tebogo se se tsisediwang morena ke o. Fa motho a tlisa sa pako, a oketse setlhabelo sa pako ka dinkgwe tse di sa bidisiwang, tse di dubilweng ka lookwane le dinkgwana tse di papetla tse di sa bidisiwang, tse di tshasitsweng lookwane, le bopi jo bo boleta jo bo dubilweng, ke gore dinkgwe tse di tlhakantsweng le lookwane. A tlise neo ya tlhabelo ya gagwe
mmogo le dikuku tsa senkgwe se se bedisitsweng gore e nne setlhabelo sa pako le sa tebogo. A ntshe kuku e le nngwe mo neong nngwe le nngwe e le lekgetho la morena. Lona e tla nna la moperesiti yo o kgatsang madi a setlhabelo sa tebogo. A nama ya setlhabelo sa pako le sa tebogo e jewe ka letsatsi le se tlisiwang ka lone, go seka go sadisiwa sepe sa yona go ya mo mosong. Mme fa neo ya gagwe e le setlhabelo sa maikano gongwe sa boitumelo, a se jewe ka letsatsi le a tlisang setlhabelo sa gagwe ka lone. Le gale fa go ka sala sengwe sa sona se ka jewa ka moso. Mme fa di santse di le teng tsa nama ya setlhabelo ka letsatsi la boraro, a di fisiwe ka molelo. Mme fa nama ya setlhabelo sa tebogo sa gagwe e ka jewa ka letsatsi la boraro, gona yo se tlisitseng ga kitla a itumelelwa. Ga se ne se kaiwa tebogo mo go ene, ke nama e e ilegang. Motho yo e jang o tla bo a le molato. Le nama e e amilweng ke sengwe se se itshekologileng e se ka ya jewa, mme e fisiwe ka molelo. Nama e ka jewa ke mongwe le mongwe yo o itshekileng. Mme motho yo o sa itshekang fa ka ja nama ya setlhabelo sa tebogo se e leng sa morena, motho yo o tla tlosiwa ka leoso mo morafeng wa gagabo. Gape fa motho a ka ama sengwe se se sa itshekang, e ka nna itshekologo ya motho, gongwe seriwa se se sa itshekang, gongwe maila a mefutafuta a ilegang, mme a ja nama ya setlhabelo sa tebogo se e leng sa morena, motho yo o tla bolawa mo morafeng wa gagabo. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o re, lo se ka lwa ja mafura ape a kgomo gongwe a nku gongwe a pudi. Mafura a se susuleng ka bosona le mafura a seruiwa se se gagotsweng ke sebata a ka dirisiwa mo tirong nngwe le nngwe, fela lo se ke lwa ja. Gonne mongwe le mongwe yo o jang mafura a diruiwa tse di atleng di tlhabelwe morena o tla bolawa mo morafeng wa gagabo. Le gona lo se ka lwa ja madi ape a dinonyane gongwe a diruiwa gongwe le gongwe kwa lo tla nnang teng. Motho mongwe le mongwe yo o jang madi le fa e le afe o tla bolawa mo morafeng wa gagabo. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o re, yo o tlisetsang morena setlhabelo sa tebogo sa gagwe, a tlisetse morena tse di mo tshwanetseng tsa setlhabelo sa tebogo sa gagwe. A tlisetsa melelo ya morena ka mabogo a gagwe. A tlise mafura le sehuba. Sehuba se na le go kgadikangwa go nna tshupelo ya dikgadikanyo fa pele ga morena. Jaanong a moperesiti a fise mafura mo altareng, mme sehuba e tla nna sa ga Arone le bomorwawe, le serope sa le jang sa ditlhabelo tsa tebogo tsa lona lo se neye moperesiti go nna seabe. Ene wa bomorwa Arone yo isang madi a setlhabelo sa tebogo le mafura mo altareng a newe serope sa le jang e nne kabelo ya gagwe, go nne sehuba sa kgadikanyo le serope sa seabe ke di tsere mo Baiseraeleng mo ditlhabelong tsa tebogo tsa bone. Ka di naya moperesiti Arone le bomorwawe go nna tshwanelo e sa khutleng ya Baiseraele. Ke yona kabelo ya ga Arone le bomorwawe ya ditlhabelo tsa molelo tsa morena, go tloga ka letsatsi le Moshe o ba atameditseng mo altareng ka lone, go nna baperesiti ba morena. Ka letsatsi le morena o neng a ba tlotsa ka lone, a laela gore ba e newe ke Baiseraele. Ke molao o sa khutleng wa ditshika tsa bone. Ke ona molao wa setlhabelo sa phiso le wa tshupelo ya dijo, le wa setlhabelo sa boleo, le wa setlhabelo sa molato, le wa setlhabelo sa tlhomamiso ya baperesiti, le wa setlhabelo sa tebogo, o morena a o laetseng Moshe kwa thabeng ya Sinai, ka letsatsi le o laetseng Baiseraele ka lona kwa sekakeng sa Sinai, gore ba tlisetse morena ditlhabelo le ditshupelo tsa bone. Kgaolo ya borobedi. Arone le bomorwawe ba tlhongwa mo boperesiting. Morena a ba a raya Moshe a re, tsaya Arone le bomorwawe nae le diaparo le leokwane la tlotso le poo ya setlhabelo sa boleo
le diphelehu di le pedi le seroto sa dinkgwe tse di sa bidisiwang. O phutele phutego yotlhe kwa mojakong wa tente ya boipontsho. Moshe a dira jaaka morena a molaetse, mme phutego ya phutegela kwa mojakong wa tente ya boipontsho. Moshe a ba a raya phutego a re, tiro ke e morena o laetseng gore e dirwe. Jaanong Moshe a atametsa Arone le bomorwawe, a ba tlhapisa ka metsi, a ba a mo apesa hempe, a mo kgatlha ka moikgatlo, a mo apesa kobo e kgolo le khiba ya boperesiti, a mo kgatlha ka moikgatlo wa khiba ya boperesiti jo bogolo, a e bofelela mo go ene ka ona, a ba a gokelela kgwatlana ya sehuba mo go yona, a tsenya ditengwa tsa lesedi le tshiamo mo kgwatlaneng eo, a ba a mo rwesa serwalo sa boperesiti jo bogolo mo tlhogong, a baya papetlana ya go uta, e bo mokgabo o boitshepo mo serwalong fa phatleng jaaka morena a laetse Moshe. Jaanong Moshe a tsaya lookwane la tlotso, a tlotsa tabaranakele le tsotlhe tse di mo go yona, a di itshepisa, a ba a kgatsa altare ka lona ga supa, a tlotsa altare le didiri tsotlhe tsa yona le mogopo le lekoto la ona, a di itshepisa, a ba a tshela lookwane la tlotso mo tlhogong ya ga Arone, a mo tlotsa go mo itshepisa. Ke fa jaanong Moshe a atametsa bomorwa Arone, a ba apesa dikobo tsa letseta, a ba kgatlha ka meikgatlo, a ba rwesa ditlhoro tsa boperesiti jaaka morena a molaetse. Moshe a ba atametsa poo ya setlhabelo sa boleu, mme Arone le bomorwawe ba baya mabogo mo tlhogong ya yona. Ya ba gona Moshe a e tlhabang, a tsaya madi, a tshasa mo dinakeng tsa altara tikologong ka monwana wa gagwe, a leofolola aletare, a ba a tshololela madi a mangwe fa motheong wa aletare, a itshepisa ka go iruanya. Moshe a ba a tsaya lomipi lotlhe lo lo apesitseng mogodu le mafura a bapileng le sebete le diphilo tsoopedi le matlhaname a tsona, a di fisa mo altareng, mme poo le letlalo la yona le nama ya yona le moswang wa yona Moshe a di fisetsa ka kwa ntle ga bothibelo jaaka morena a molaetse. A ba a atametsa phelehu ya ntlha ya setlhabelo sa phiso, mme Arone le bomorwawe ba baya mabogo mo tlhogong ya phelehu. Ya ba gona Moshe a e tlhabang, a kgatsa madi mo ditlhakoreng tsotlhe tsa aletare. Moshe a ba a kgaoganya phelehu dirwe, a fisa tlhogo le dirwe le mafura, a ba a tlhatswa mateng le memomo ka metsi. Moshe a fisa phelehu yotlhe mo altareng. Ke setlhabelo sa phiso sa monko o monate le tlhabelo ya molelo ya morena jaaka morena a molaetse. A ba a atametsa phelehu ya bobedi, phelehu ya tlhomamiso ya baperesiti, mme Arone le bomorwawe ba baya mabogo mo tlhogong ya phelehu. Ya ba gona Moshe a e tlhabang, a kgotla madi a yona, a tshasa mo lereteng la tsebe e jang ya ga Arone le mo monwaneng wa kgonotswe wa seatla sa gagwe se se jang le mo monwaneng wa kgonotswe ya lenao la gagwe lo lo jang. Jaanong Moshe a atametsa Arone, a tshasa madi mo mareteng a ditsebe tse di jang tsa bona le mo monwaneng ya kgonotswe ya diatla tsa bona tse di jang le mo monwaneng ya kgonotswe ya dinao tsa bona tse di jang. Moshe a ba a kgatsa madi a setseng mo ditlhakoreng tsotlhe tsa altara, a ba a tsaya mafura, e bo mogatla o mafura le lomipi lotlhe lo apisitseng mogodu le mafura a bapileng le sebete le diphilo tsoopedi le matlhaname a tsona le serope se se jang. Mo serotong sa dinkgwe tse di sa bedisiwang se se neng se le fa pele ga morena, a ntsha kuku e le nngwe e sa bedisiwang le kuku ya senkgwe sa lookwane e le nngwe le senkgwana se se papetla se le sengwe, a di baya mo mafureng le mo seropeng se se jang. A ba a neela tsotlhe mo diatleng tsa ga Arone le mo diatleng tsa bomorwawe, a di kgadikanya go nna tshupelo ya kgadikanyo fa pele ga morena. Moshe a ba a di tsaya mo mabogong a bona, a di fisetsa mo altareng mo godimo ga setlhabelo sa phiso go nna tshupelo ya go tlhoma baperesiti ya monko o monate wa tshupelo ya molelo ya morena. Moshe a ba a tsaya sehuba,
a se kgadikanya go nna tshupelo ya kgadikanyo fa pele ga morena e le sa phelehu ya go tlhoma baperesiti ya ba ya nna kabelo ya ga Moshe jaaka morena a molaetse. Moshe a ba a tsaya lookwane la tlotso le madi mangwe a mo altareng a kgatsa Arone ka ona le diaparo tsa gagwe le bomoragwe le diaparo tsa bona. Jaanong Moshe a raya Arone le bomoragwe a re, apaya nama fa mojakong wa tente ya boipontsho lo e je gona le senkgwe se se mo serotong sa go tlhoma baperesiti jaaka ke laetswe gore Arone le bomoragwe ba dije. Mme tse di salang tsa nama le tsa senkgwe le di fisa ka molelo, mme lo seke la tloga fa mojakong wa tente ya boipontsho malatsi a supa go fitlha letsatsing le malatsi a go lo tlhoma boperesiting a felang ka lone. Gonne lo tla tlhongwa mo boperesiting malatsi a supa jaaka go dirilwe ka letsatsi la gompieno. Morena o laetse go dira jalo e le go ruanya nae. Lo nne fa mojakong wa tente ya boipontsho malatsi a supa bosigo le motshegare. Lo tlhokomele dithulaganyo ya morena gore lo seke la swa, gonne ke laetse jalo. Jaanong Arone le bomoragwe ba dira tsotlhe tse morena o di laetseng ka Moshe. Kgaolo ya borobong. Ditlhabelo tsa ntlha tsa ga Arone. Kgalalelo ya morena ya bonala. Jaanong ka letsatsi la robedi Moshe a bitsa Arone le bomoragwe le bagolo ba Israele. A raya Arone a re, tsaya poana ya setlhabelo sa boleo le phelehu ya setlhabelo sa phiso tse di itekanetseng o di tlise fa pele ga morena, o be o reba Israele o re, tsayang phoko ya setlhabelo sa boleo le namane le kwana tsa ngwaga o le mongwe tse di senang bogole tsa setlhabelo sa phiso le poo le phelehu tsa ditlhabelo tsa tebogo go di tlhabela morena le tshupelo ya bopi jo bo dubilweng ka lookwane, gonne morena o tla iponatsa mo go lona ka jeno. Ke fa ba tsaya tse Moshe o di balaetseng ba di tsisa fa pele ga tente ya boipontsho, mme phuthego yotlhe ya atamela ya ema fa pele ga morena. Jaanong Moshe a re, tiro e ke e morena o e lo laetseng go e dira gore kgalalelo ya morena e tle e bonale mo go lona. Moshe a ba a raya Arone a re, atamela kwa altareng o dire setlhabelo sa boleo sa gago le setlhabelo sa phiso sa gago, o ithuanye le Modimo, o be o ruanye ba lapa la gago, o be o baakanye neo ya tlhabelo ya morafe, o batlele thuanyo jaaka morena a laetse. Ke fa Arone a atamela kwa altareng a itlhabela namane ya setlhabelo sa boleo se e leng sa gagwe, mme bomora Arone ba isa madi ko go ene, a ba a ina monwana wa gago mo mading, a tshasa mo dinakeng tsa altare, a ba a tshololela madi a setseng mo motheong wa altare, mme mafura a setlhabelo sa boleo le diphilo le mafura a bapileng le sebete a di fisa mo altareng jaaka morena a laetse Moshe. Nama le letlalo tsona a di fisetsa kwa ntle ga bothibelelo. Jaanong a tlhaba setlhabelo sa phiso, mme bomorwa Arone ba isa madi kwa go ene, a kgatsa mo ditlhakoreng tsotlhe tsa altare. Ba be ba isa setlhabelo sa phiso kwa go ene ka fa dirweng tsa sona le tlhogo, mme a di fisa mo altareng. A ba a tlhatswa mala le memomo a di fisa mo godimo ga setlhabelo sa phiso mo altareng. Morago ga moo a tsisa neo ya tlhabelo ya morafe, a tsaya phoko ya setlhabelo sa boleo se e leng sa morafe, a e tlhaba, a e dira setlhabelo sa boleo jaaka sa pele. A ba a tsisa setlhabelo sa phiso, a dira ka sona ka fa tshwanelong. A ba a tsisa tshupelo ya dijo, a tabola go tletse seatla, a e fisa mo altareng kwa ntle ga setlhabelo sa phiso sa mo mosong. A ba a tlhaba poo le phelehu tsa tlhabelo tsa tebogo tsa morafe, mme bomorwa Arone ba isa madi kwa go ene, a ba a kgatsa mo ditlhakoreng tsotlhe tsa altare. Mme mafura a poo le a mogatla wa phelehu le lomipi lo lo apesitse mogodu le diphilo le mafura a bapileng le sebete, mafura ao ba a baya mo godimo ga dihuba, mme a fisa mafura ao mo altareng. Mme dihuba le sorope se se jang Arone a di kgadikanya go nna tshupelo
ya dikgadikanyo fa pele ga morena jaaka Moshe a laetse. Jaanong Arone a tsholeletsa morafe mabogo a o tshogofatsa. A ba a fologa a sena go dira setlhabelo sa boleo le sa phiso le sa tebogo. Mme Moshe le Arone ba tsena mo tenteng ya boipontsho. Ya re ba sena go tswa ba tshogofatsa morafe. Ke fa kgalalelo ya morena e bona tsegela morafe otlhe. Molilo wa tswa kwa moreneng. Wa ja setlhabelo sa phiso le mafura mo aletareng. Ya re morafe otlhe o bona jalo wa duduetsa wa wela fa fatshe ka difatlhego. Kgaolo ya bolesome. Nadabe le Abihu ba bolawa ke molelo wa morena. Mme bomorwa Arone, Nadabe le Abihu ba tsaya maiswana a bone, ba tsenya molelo mo go ona, ba baya maswalo godimo ga ona, ba tlisa molelo o sele fa pele ga morena, o a sa o balaelang. Ke fa molelo o tswa kwa moreneng, o ba bolaya, mme ba swela fa pele ga morena. Jaanong Moshe a raya Arone a re, ke sona se morena o se buileng a re, ke tla itshupa ke le boitshepo mo go ba nkatamelang. Ke tla ikgalaletsa fa pele ga morafe otlhe, mme Arone a didimala. Mme Moshe a bitsa Mishaele le Elisafane, bomorwa Usiele, rangwana go Arone, a ba raya a re, atamelang le tlose ba ga lona fa pele ga felo fa go boitshepo, lo ba ntshetse kwa ntle ga bothibelelo. Ba atamela, ba ba ntshetsa kwa ntle ga bothibelelo, ba ntse ba apere dikobo tsa letseta tsa boperesiti jaaka Moshe a buile. Moshe a ba a raya Arone le Eleasare le Itamare bomorwae a re, a meriri ya tlhogo tsa lona e seke ya lepelela ka botlhaswa, lo seke lwa ikgagola diaparo, e se re gongwe la swa mme bogale jwa wela mo phuthegong yotlhe. A Baiseraele botlhe ba ga lona e nne bone ba ba lelelang phiso e morena e dirileng. Le gona lo seka lwa tloga mo mojakong wa tente ya boipontsho, e se re gongwe lwa swa, gonne lo kwane la tlotso lwa morena le mo go lona, mme ba dira ka fa lefokong la ga Moshe. Ditaelo ka ga baperesiti. Letsatsi lengwe morena a raya Arone a re, e ne e re fa wena le bomorwao lo tsena mo tenteng ya boipontsho, le seke lanwa weine le fa e le dino tse di tagang, gore lo seke lwa swa. Ke molao o o sa khutleng wa ditshika tsa lona, gore lo tle lo itse go farologanya tse di boitshepo le tse di seng boitshepo le tse di sa itshekang le tse di itshekileng, le gore lo tle lo rute Baiseraele melao yotlhe e morena o e boleletseng ka Moshe. Moshe a ba a raya Arone le Elisare le Itamare bomorwae ba ba setseng a re, tsayang tshupelo ya dijo, e bontse di setseng tsa ditshupelo tsa molelo tsa morena, le di jele fa thoko ga altare di sa bedisiwa, gonne di boitshepo-tshepo. Ka moo le di jele mo felong fa go boitshepo, gonne ke kabelo e go tshwanetseng le bomorwao e tswa mo ditshupelong tsa molelo tsa morena, gonne ke laetse jalo. Mme sehuba sa kgadikanyo le serope sa seabe le di jele mo felong fa go phepa. Wena le bomorwao le bomorwadio, gonne di ntshitswe mo ditlhabelong tsa tebogo tsa Baiseraele e le tse di go tshwanetseng le bomorwao. Ba tshwanetse go tlisa serope sa seabe le sehuba sa kgadikanyo mmogo le ditshupelo tsa molelo tsa mafura go di kgadikanya go nna tshupelo ya kgadikanyo fa pele ga morena. Mme e tla nna tsa gago le bomorwao e le tshiamelo e e sa khutleng jaaka morena a laetse. Jaanong ya re Moshe a batla phoko ya setlhabelo sa boleo a fitlhela e fisitswe. Ke fa a galefela Eleasare le Itamare bomorwa Arone ba ba setseng a re, ke ka ntlha ya eng lo sekalwa jwa setlhabelo sa boleo mo felong fa go boitshepo, kana se boitshepo-tshepo. Morena o se lo neile go tlosa molato wa phutego le go ba direla thuanyo fa pele ga morena. Kana madi a sona ga a ka a isiwa kwa teng ga tempelana e e boitshepo. Lone le tshwanetse go se jela mo felong fa go boitshepo jaaka ke laetse. Mme Arone a fetola Moshe a re, bona, ka jeno ba tlisitse setlhabelo sa bone sa boleo le setlhabelo sa bone sa phiso fa pele ga morena. Mme nna ke direfaletswe ke tse dintseng jalo. Jaanong a nka a ja setlhabelo sa boleo ka jeno go kgatla morena? Ya re Moshe a utlwa jalo a fitlhela go siame. Kgaolo ya bosome le bongwe. Melao ka ga ditshedi tse di itshekileng le tse di sa itshekang. Mme morena a bua le Moshe le Arone a ba raya a re, rayang Baiseraele lore, ditshedi tsotlhe tsa lefatshe tse di maotomane tse lo ka di jang ke tsotlhe tse di tlhako di maphata, di le maphata tota, le gona di otla,
ke tsona tse lo ka di jang. Fela tse dingwe tse di otlang, gongwe tse dingwe tse di tlhako di maphata lo seke la di ja. E bong kamele gonne ya otla mme ga e di tlhako di maphata, e le tshokologetse. Le pela gonne e ya otla mme ga e di tlhako di maphata, e le tshokologetse. Le mmutla gonne wa otla mme ga o di tlhako di maphata, o le tshokologetse. Le kolobe gonne e di tlhako di maphata, di le maphata tota mme ga e otle, e le tshokologetse. Lo seke la ja sepe sa dinama tsa tsona le seng go ama ditoto tsa tsona, di le tshokologetse. Tse di mo metsing tse lo ka di jang ke tsotlhe tse di nang le diphuka le makape mo metsing, e bo mo mawatleng le mo dinokeng, tsona lo ka di ja. Mme tsotlhe tse di senang diphuka le makape mo mawatleng le mo dinokeng, e bo mefutafuta ya ditshedi tse di nyeulang mo metsing, tsona lo di ile. A e nne maila mo go lona lo seke lwa ja nama ya tsona le sisimuge ditoto tsa tsona. Tsotlhe tse di senang diphuka le makape mo metsing ke maila mo go lona. Tse le tshwanetseng go di ila mo dinonyaneng di sa tshwanelang go jewa e le maila ke ntswi le makgwane le lenong le le ntsho le segodi le digotsane le mefuta ya tsona, le mefuta yotlhe ya magakabe le ntšhwe le moleane le lenonyana la lewatle le bophakalane le mefuta ya bona, le ubane le kokolohute le morubisi le moseleketane le tlhangwe le lenong le lesetlha le makololwane le mamasilanoka le mefuta ya yona le makapatisiane le mamanthwane. Ditshidinyana tsotlhe tse di diphuka di tsamaya ka maoto a mane ke maila mo go lona. Fela tse lo ka di jang tsa ditshidinyana tsotlhe tse di diphuka di tsamaya ka maoto a mane ke tse di nang le memomo e mebedi godimo ga dinao tsa tsona go tlola ka yona mo lefatsheng jaaka tsie. Tse lo ka di jang mo go tsona ke boiane ka fa mefuteng ya yona le segongwane ka fa mefuteng ya sona le molome ka fa mefuteng ya ona le tlorontlope ka fa mefuteng ya yona. Mme ditshedinyana tsotlhe tse dingwe tse di maphuka tse di nang le maoto a mane ke maila mo go lona. Tse le di itshekologang ka tsona ke ditsheditse, mongwe le mongwe yo amang ditoto tsa tsona o tla bo a itshekologile go ya maitsiboeng. Gape mongwe le mongwe yo rwalang sengwe sa ditoto tsa tsona a tlhatswe diaparo tsa gagwe mme o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Ke ditshedi tsotlhe tse di tlhako di maphata mme di se maphata tota le gona di sa otle, tsona di le itshekologetse. Mongwe le mongwe yo di amang o tla ba a itshekologile. Le tsotlhe tse di maruo mo ditsheding tsotlhe tse di tsamayang ka maoto a mane di le itshekologetse. Mongwe le mongwe yo amang ditoto tsa tsona o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Yo rwalang setoto sa tsona a tlhatswe diaparo tsa gagwe mme o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng, tsona di itshekologetse. Tse le tsona di le itshekologetseng mo digagabing tse di gagabang fa fatshe ke serunya le peba le motitswane ka fa mefuteng ya ona, le polo le kgantlapane le gopane le mamagwai le lebodu ke tsona tse di le itshekologetseng mo digagabing tsotlhe. Mo le mongwe yo di amang di sule o tla ba a itshekolole go ya maitsiboeng. Le se se welang ke sengwe sa tsona se sule se tla itshekologa, le fa e le selo sa legong gongwe seaparo gongwe letlalo gongwe kgetse, e bong didiri tsotlhe tse go dirwang tiro ka tsona a di tsengwe mo metsing ka di tlabe di itshekologile go ya maitsiboeng fo di tla itsheka gape. Le selo se le sengwe sa letsopa fa sengwe sa tseo se ka wela mo teng ga sona go tla itshekologa tsotlhe tse di mo go sona, mme sona le se thube mo pitseng nngwe le nngwe e ntseng jalo. Dijo tsotlhe tse di jewang tse di apewang ka metsi di tla bo di itshekologile, le dino tsotlhe tse di nowang tse di mo nkgwaneng e ntseng jalo di tla be di itshekologile. Tsotlhe tse di welang ke setoto sa tsona di tla be di itshekologile, le fa e le sebeso gongwe matshego a pitsa a di thubiwe di itshekologile le dikae tse di sa itshekang. Mme motswedi le sediba le gopo ya metsi ga di ne di itshekologa ka gope, fela yo amang setoto se se mo go tsona ke ene yo tla itshekologang. Gape fa sengwe sa ditoto tsa tsona se ka wela mo peong efe le efe e jwalwang, yona e tla nna itshekile. Mme fa go tshetswe metsi mo peong mme go wela sengwe sa ditoto tsa sona mo go yona, gona e le itshekologetse. Jaanong fa go swa sengwe sa diruiwa tse di dijang
yo a mang setoto sa sona o tla ba a itshekologile go ya maitseboeng. Yo jang nama ya setoto sa sona a tlhatswe diaparo tsa gagwe o tla ba a itshekologile go ya maitseboeng. Le yo rwalang setoto sa sona a tlhatswe diaparo tsa gagwe o tla ba a itshekologile go ya maitseboeng. Le ditshedi tsotlhe tse di gagabang fa fatshe ke maila di seke tsa jewa, e bong tsotlhe tse di gwapang ka mpa le tse di maotomane. Le fa e le a mantsi e bong tsotlhe tse di gagabang fa fatshe lo seke lwa dija gonne ke maila. Lo seke lwa itira kilego ka sepe se se gagabang. Lo seke lwa ikgotlela ka tsona. Lo ka tla lwa itshekologa gonne ke nna Morena Modimo wa lona. Itshupeng le le boitshepo, lo nne ba ba boitshepo gonne nna ke yo boitshepo. Lo seke lwa itshekolola ka sepe se se gagabang fa fatshe gonne ke nna Morena ke lo ntshitseng kwa lefatsheng la Egepeto gore ke nne Modimo wa lona. Ka moo nnang boitshepo gonne nna ke boitshepo. Ke ona molao ka ga ditshedi le dinonyane le tsotlhe tse di phelang, di nyeolang mo metsing le ditshidinyana tsotlhe tse di gagabang fa fatshe, gore lo tle lo itse go farologanya tse di sa itshekang le tse di itshekileng le ditshedi tse di ka jewang le tse di sa tshwanelang go jewa. Kgaolo ya bosomepedi, molao ka ga motsetse. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o re, e ne e re fa mosadi a ithwala a ba a tshola mosimane a nne a itshekologile malatsi a 7, ga a itsheka jaaka ka malatsi a mosese fa a ipona. Jaanong a ka letsatsi la 8 mosimanyana a rupisiwe, mme a mosadi a nne mo ntlong malatsi a 33 a le mo mading a botsetsi. A seka a ama sepe se se boitshepo le e seng go tla kwa felong ga boitshepo go ya go be go fete malatsi a phepafalo ya gagwe. Mme fa a tshola mosetsana o tla ba a itshekologile beke di le 2 jaaka mo malatsing a mosese, a be a nne mo ntlong malatsi a 66 a le mo mading a botsetsi. Mme e re malatsi a phepafalo ya gagwe a sena go feta, mme fa e le a mosimane gongwe a mosetsana a tlise kwana ya ngwaga o le mongwe ya setlhabelo sa phiso le lebana gongwe lephoi la setlhabelo sa boleu, a di tlise kwa mojakong wa tente ya boipontsho go moperesiti. Jaanong a moperesiti a di tlhabele morena, a direle mosadi thuanyo fo o tla itsheka mading a botsetsi. Ke ona molao wa botsetsi fa a tshotse mosimane gongwe mosetsana. Mme fa a palelwa ke go tlisa kwana a tseye maphoi a le 2 gongwe maebana a le 2, lengwe e nne la setlhabelo sa phiso le lengwe e nne la setlhabelo sa boleu, fo moperesiti o tla mo direla thuanyo mme a itsheka. Kgaolo ya bosomele boraro, melao ka ga lepero. Morena a ba a raya Moshe le Arone a re, fa motho a na le thurugo gongwe motshwa gongwe tshubaba e tshweu mo letlalong la gagwe mme go fetoga go nna sebata sa lepero mo go lone, a isiwe kwa go moperesiti Arone gongwe kwa go mongwe wa bomorwawe ba baperesiti. Jaanong a moperesiti a tlhatlhobe sebata mo letlalong la nama, mme fa bo boa mo sebateng bo soufetse mme sebata se bonala se wetse mo letlalong la gagwe, e tla bo e le lepero. Fa moperesiti a se bona jalo a re o itshekologile. Mme fa go le sebata se se sweu mo letlalong la gagwe mme se sa wela mo go lone le boboa bo sa soufala, gona a moperesiti a tswalele molwetsi yo malatsi a 7. Jaanong fa moperesiti a mo tlhatlhoba ka letsatsi la bo7 a fitlhela sebata se ntse se tshwana le pele ka fa a bonang ka teng se sa ikala mo letlalong, gona a moperesiti a boele a mo tswalele gape malatsi a 7. Jaanong fa moperesiti a mo tlhatlhoba gape ka letsatsi la bo7 a fitlhela sebata se boela morago se sa ikala mo letlalong, gona a moperesiti a re o itshekile, ke motshwa fela, a tlhatswe diaparo tsa gagwe fo o tla ba a itshekile. Mme fa motshwa o ikala mo letlalong a sena go itshupetsa moperesiti gore a tle a itsheke, a itshupetse moperesiti gape. Jaanong fa moperesiti a mo tlhatlhoba a fitlhela motshwa o ikadile mo letlalong, gona a moperesiti a re o itshekologile, e tla bo e le lepero. E ne e re fa sebata sa lepero se le mo mothong a isiwa kwa go moperesiti. Mme fa moperesiti a sekaseka a fitlhela go le thurugo e tshweu mo letlalong e soufaditseng boboa, ebile nama e botologile mo nthong, e tla bo e le lepero le le topegetseng mo nameng ya gagwe. Mme a moperesiti a mo reye a re o itshekologile.
a seke a mo tswalela gonne o itshekologile, mme fa lepero le tswela kwa ntle sentle mo letlalong le setoga mo letlalong lotlhe la molwetse go tswa tlhogong go fitlha dinaong gongwe le gongwe fa matlho a moperesiti a go sekasekileng, mme moperesiti a mo tlhatlhoba a fitlhela lepero le setogile mo mmeleng wa gagwe, gona a re molwetse o itshekile, o soifetse gotlhe, o itshekile tota. Fela ka letsatsi le go kwa bonwang nama e botologile mo go ene ka lone, o tla ba a itshekologile. Jaanong fa moperesiti a bona nama e ntse jalo, a mo reye a re o itshekologile, nama eo ga e a itsheka ke lepero, mme fa nama eo e boela e soufala gape, a tle kwa go moperesiti. Jaanong fa moperesiti a mmona a fitlhela sebata se soufetse, gona a re molwetse o itshekile. E re fa motho a ne a dule tlhagala mo mmeleng ya tloga ya fola, mme fa e ne e le teng go tswa thurugo e tshweu gongwe sebata sa bosweu jo bo tlhakanyong le bohibidu, gona a itshupetse moperesiti. Jaanong fa moperesiti a mmona a fitlhela felo foo go wetse mo letlalong le boboa jwa teng bo soufetse, gona a moperesiti a mo reye a re o itshekologile, ke bolwetse jwa lepero bo simologile ka thagala. Mme fa moperesiti a leba a fitlhela go se boboa jo bosweu gona, go bile go sa wela mo letlalong, go boela morago a moperesiti a mo tswalele malatsi a 7. Jaanong fa go ikala mo letlalong a moperesiti a mo reye a re o itshekologile, e tla bo e le lepero. Fela fa sebata se se sweu se ntse fela ka mokgwa o le mongwe se sa ikala ke lobadi lwa tlhagala, a moperesiti a mo reye a re o itshekile. Gongwe fa motho a na le ntho ya molelo mo mmeleng wa gagwe, mme nama e ntšhwa mo nthong ya molelo e le ya bosweu jo bo tlhakanyeng le bohibidu, gongwe e le tshweu fela, mme e re moperesiti a e sekaseka a fitlhela boboa bo soufetse mo sebateng se se sweu, mme se bonana sentle gore se wetse mo letlalong, foo e tla bo e le lepero le le simologileng mo nthong ya molelo. Jaanong a moperesiti a mo reye a re o itshekologile, ke bolwetse jwa lepero, mme fa moperesiti a e sekaseka a fitlhela go sena boboa jo bosweu mo sebateng se se sweu, se bile se sa wela mo letlalong, mme se le le oto fela, gona a moperesiti a mo tswalele malatsi a 7. A moperesiti a mo tlhatlhobe gape ka letsatsi la bo7. Fa a fitlhela go ikadile mo letlalong, a moperesiti a mo reye a re o itshekologile, ke bolwetse jwa lepero, mme fa sebata se se sweu se ntse fela ka mokgwa o le mongwe, se sa ikala mo letlalong, mme se le leoto fela, gona e tla bo e le thurugo ya ntho ya molelo fela, a moperesiti a mo kae yo itshekileng, gonne e tla bo e le lobadi lwa ntho ya molelo fela. Fa monna gongwe mosadi a dule sebata se se thunyang mo tlhogong gongwe mo seledung, mme e re moperesiti a sekaseka a fitlhela se wetse mo letlalong, go bile go le moriri o mo setlhanyana o mo sesane mo go sona, gongwe ditedu tse di ntseng jalo, gona a moperesiti a mo reye a re o itshekologile, ke seromo se se bosula, e bong lepero la tlhogo gongwe la seledu. Mme fa moperesiti a sekaseka seromo se se bosula, a fitlhela se sa wela mo letlalong, mme go sena moriri o montsho mo go sona, gona a moperesiti a tswalele molwetse yo o nang le seromo seo malatsi a 7. Ka letsatsi la bo7 a moperesiti a tlhatlhobe sebata se se thunyang gape. Jaanong fa a fitlhela seromo se sa ikala, go se moriri o mo setlhanyana mo go sona, mme seromo se sa wela mo letlalong, gona a molwetse a ipeole, mme a seka a beola fa go leng seromo, mme a moperesiti a tswalele yo o nang le seromo malatsi a 7 gape. Jaanong ka letsatsi la bo7 fa moperesiti a sekaseka seromo a fitlhela se sa ikala mo letlalong, ebile se sa wela mo go lone, gone a moperesiti a mo kae yo itshekileng. Jaanong a molwetse a tlhatswe diaparo tsa gagwe fo o tla ba a itshekile, fela fa seromo se ikadile mo letlalong a sena go kaiwa yo itshekileng, a moperesiti a mo tlhatlhobe gape. Fa a fitlhela seromo se ikadile mo letlalong, fo a moperesiti a seka a tlhola a sekaseka moriri, fa o le mosetlhanyana o itshekologile, mme fa seromo se ntse jaaka pele ka fa a bonang ka teng, mme moriri o montsho o tlhogile mo go sona, gona seromo se tlabe se fodile, motho a itshekile, a moperesiti a mo reye a re o itshekile. Fa monna gongwe mosadi a na le tshuba banyana gongwe dibata tse di tshweu mo letlalong la gagwe, mme e re moperesiti a sekaseka a fitlhela mo letlalong la gagwe go le dibata tse di leoto fela, gona e tla bo e le motshwa fela o o duleng mo letlalong, motho o itshekile. Fa monna a ulega moriri mo tlhogong a nna lefatla fa morago, o tla ba a itshekile, mme fa a ulega moriri wa tlhogo fa godimo ga phatla, gona o lefatla fa pele.
le ene o itshekile mme fa go le sebata sa bosweu jo bo tlhakaneng le bohibidu mo lefatleng la morago gongwe la pele gona ke lepero le le simologang mo lefatleng la gagwe la morago gongwe la pele. Jaanong fa moperesiti a mo sekaseka a fitlhela thurugo ya sebata e le bosweu bo tlhakane le bohibidu mo lefatleng la gagwe la morago gongwe la pele, e bonala jaaka lepero la letlalo la mmele fo ke mo lepero o itshekologile tota bolwetse jwa gago bo mo tlhogong ya gagwe. Jaanong molepero yo o nnang le bolwetse jo a diaparo tsa gago e nne tse di gagotsweng mme moriri wa gago o nne malepelepe ka botlhaswa a be a bipe ditedu tsa molomo a gwe a re ke itshekologile ke itshekologile. O tla nna a itshekologile ka malatsi otlhe a bolwetse jwa gagwe. O itshekologile a nne a le esi bonno jwa gago bonne kwa ntle ga bothibelelo. Melao ka ga lepero e re fa bolwetse jwa lepero bo le mo seaparong sa boboa gongwe mo go sa letseta le fa bo le mo ditlhaleng tse di tlhamalalang gongwe mo go tse di kgabaganyang tsa letseta gongwe tsa boboa le fa bo le mo kobong ya letlalo gongwe mo go se sengwe se se dirilweng ka letlalo fa sebata seo se le botala jo bo tlhakanyeng le bosetlha gongwe se le sehibidu le fa se le mo seaparong gongwe mo letlalong le fa se le mo ditlhaleng tse di tlhamalalang gongwe mo tse di kgabaganyang le fa se le mo go eng se se dirilweng ka letlalo ke sebata sa lepero a se supediwe moperesiti a moperesiti a sekaseke sebata a be a tswalele selo se sebata se leng mo go sona malatsi a supa. Jaanong fa a bona sebata ka letsatsi la bosupa a fitlhela sebata se ikadile mo seaparong gongwe mo ditlhaleng tse di tlhamalalang gongwe mo go tse di kgabaganyang gongwe mo letlalong le fa e le mo go eng se se dirilweng ka letlalo sebata seo ke lepero le le bosula selo seo se tla bo se itshekologile. Ka moo fa e le seaparo gongwe ditlhale tse di tlhamalalang gongwe ditlhale tse di kgabaganyang tsa boboa gongwe tsa letseta le fa e le eng sa letlalo se sebata se leng mo go sona a se fise gonne ke lepero le le bosula a se fisiwe ka molelo. Mme fa moperesiti a sekaseka a fitlhela sebata se sa ikala mo seaparong gongwe mo ditlhaleng tse di tlhamalalang gongwe mo go tse di kgabaganyang le fa e le mo go eng se e leng sa letlalo fo a moperesiti a laele gore ba tlhatswe selo sa sebata seo se leng mo go sona a be a se tswalele gape malatsi a supa. Jaanong fa moperesiti a sekaseka sebata se sena go tlhatswiwa a fitlhela sentse se tshwana le pele le fa se sa ikala gona se itshekologile o se fisa ka molelo se jegile ka fa ntle gongwe ka fa teng. Mme fa moperesiti a sekaseka a fitlhela sebata se le loto fela se sena go tlhatswiwa a se gagole mo seaparong gongwe mo letlalong gongwe mo ditlhaleng tse di tlhamalalang gongwe mo go tse di kgabaganyang fela fa se bonala gape mo seaparong gongwe mo ditlhaleng tse di tlhamalalang gongwe mo go tse di kgabaganyang le fa e le mo go eng se e leng sa letlalo gona ke lepero le le botsologileng mme selo se sebata seo se leng mo go sona o se fise ka molelo. Mme seaparo gongwe ditlhale tse di tlhamalalang gongwe tse di kgabaganyang le fa e le eng se e leng sa letlalo se sebata se tlhogileng mo go sona fa o sena go se tlhatswa a se tlhatswiwe gape fo se tlabe se itshekile. Ke ona molao wa sebata sa lepero sa seaparo sa boboa gongwe sa letseta gongwe sebata sa ditlhale tse di tlhamalalang gongwe tse di kgabaganyang le fa e le sa eng se e leng sa letlalo gore se itshekile gongwe gore se itshekologile. Kgaolo ya bosomenne ka ga go fola ga molepero morena a ba a raya Moshe a re molao o tshwanetseng molepero ka letsatsi le a bonwang a itshekileng ka lona ke o a isiwe kwa mo go moperesiti mme a moperesiti a tsole kwa ntle ga bothibelelo. Jaanong fa moperesiti a mo tlhatlhoba a fitlhela bolwetse jwa lepero bo fodile mo go ene fo a moperesiti a laele gore yo itshekisiwang a tsisediwe dinonyane di le pedi tse di phelang tse di itshekileng le legong la mosetere le lesela la bohibidu jwa madi le mosiama. Moperesiti a be a laele gore nonyane e nngwe e tlhabelwe mo mogotswaneng wa letsopa o nang le metsi a motswedi a be a tseye nonyane e phelang le legong la mosetere le lesela la bohibidu jwa madi le mosiama a di ine mmogo le nonyane e phelang mo mading a nonyane e tlhabilweng godimo ga metsi a motswedi a mo mogotswaneng a be a kgatse yo itshekisiwang lepero ga supa a mo itshekise jalo
a be a le senonyane e phelang e fofele kwa nageng. Mme yo itshekisiwang a tlhatswe diaparo tsa gagwe, a ipeole moriri otlhe, a tlhape mmele otlhe, fo o tla bo a itshekile. Morago ga moo a ka tsena mo bothibelelong, fela a nne ka fa ntle ga tente ya gagwe malatsi a supa. Jaanong ka letsatsi la bosupa a ipeole tlhogo le ditedu le dintshi tsa matlho, a ipeole, a be a tlhatswe diaparo tsa gagwe, a tlhape mmele ka metsi, fo o tla bo a itshekile. Mme ka letsatsi la robedi a tseye dikwana tse ditonanyana di le 2 tse di senang bogole, le kwana e namagadi e le nngwe ya ngwaga o le mongwe e senang bogole, le dikarolo di le 3 tsa 10 tsa efa ya bupi jo bo boleta jwa tshupelo ya dijo, bo tlhakantswe le leokwane, le modutwana o le mongwe wa leokwane. Moperesiti yo itshekisang a be a emise monna yo itshekisiwang le dilo tseo fa pele ga morena fa mo jakong wa tente ya boipontsho. Moperesiti a be a tseye kwana e tonanyana e nngwe, a itsise go nna setlhabelo sa molato mmogo le modutwana wa leokwane, a di kgadikanye e nne tshupelo ya kgadikanyo fa pele ga morena. A be a tlhabele kwana mo felong fa go tlhabelwang setlhabelo sa boleo le sa phiso teng mo felong fa go boitshepo. Go nne setlhabelo sa molato ke sa moperesiti jaaka sa boleo ke tse di boitshepo-tshepo. Moperesiti a be a tseye madi mangwe a setlhabelo sa molato, a tshase mo lereteng la tsebe e jang ya yo itshekisiwang le mo monwaneng wa kgonujwe wa seatla sa gagwe se se jang le mo monwaneng wa kgonujwe wa lenao la gagwe lo lo jang. Jaanong moperesiti a tseye leokwane mo modutwaneng, a lo itshele mo seatleng sa molema. Moperesiti a be a ine monwana wa seatla se se jang mo leokwaneng lo le mo seatleng sa gagwe sa molema, a kgwatse leokwane lengwe ka monwana wa gagwe ga supa fa pele ga morena. Moperesiti a be a tseye leokwane lengwe lo le mo seatleng sa gagwe, a lo tshase mo lereteng la tsebe e jang ya yo itshekisiwang le mo monwaneng wa kgonujwe wa seatla sa gagwe se se jang le mo monwaneng wa kgonujwe wa lenao la gagwe lo lo jang fa o neng a tshasa madi a setlhabelo sa molato teng. Mme leokwane lo le setseng mo seatleng sa gagwe a lo tshele mo tlhogong ya yo itshekisiwang, a moperesiti a moruanye jalo fa pele ga morena. Moperesiti a be a dira setlhabelo sa boleo, a ruanye yo itshekisiwang ka ntlha ya itshekologo ya gagwe, morago a mo a tlhabe setlhabelo sa phiso. Jaanong a moperesiti a dira setlhabelo sa phiso le tshupelo ya dijo mo aletareng, a mo direle thuanyo jalo fo o tla bo a itshekile. Mme fa a humanegile a sa kgone go ntsha tse dikalo, a tseye kwana e tonanyana e le nngwe e le ya setlhabelo sa molato sa kgadikano sa go moruanya, le karolo ya 10 ya efa ya bupi jo bo boleta bo tlhakantswe le leokwane go nna tshupelo ya dijo le modutwana wa leokwane, le maphoi a le 2 gongwe maebana a le 2 ka fa a kgonang ka teng, lengwe e nne la setlhabelo sa boleo, le lengwe e nne la setlhabelo sa phiso. Ka letsatsi la robedi la itshekiso ya gagwe a di seko go moperesiti fa mo jakong wa tente ya boipontsho fa pele ga morena. Jaanong a moperesiti a tseye kwana ya setlhabelo sa molato le modutwana wa leokwane a be a di kgadikanye e nne tshupelo ya dikgadikanyo fa pele ga morena. Jaanong a go tlhajwe kwana ya setlhabelo sa molato, mme moperesiti a tseye madi mangwe a setlhabelo sa molato, a tshase mo lereteng la tsebe e jang ya yo itshekisiwang le mo monwaneng wa kgonujwe wa seatla sa gagwe se se jang le mo monwaneng wa kgonujwe wa lenao la gagwe lo lo jang. Moperesiti a be a itshele leokwane lengwe mo seatleng sa molema. Moperesiti a be a tseye leokwane lengwe lo le mo seatleng sa gagwe sa molema ka monwana wa seatla se se jang, a lo kgatsega supa fa pele ga morena. Le gona a moperesiti a tshase leokwane lengwe lo le mo seatleng sa gago mo lereteng la tsebe e jang ya yo itshekisiwang le mo monwaneng wa kgonujwe wa seatla sa gago se se jang le mo monwaneng wa kgonujwe wa lenao la gago lo lo jang fa o neng a tshasa madi a setlhabelo sa molato teng. Mme leokwane lo lo setseng mo seatleng sa gagwe a lo tshele mo tlhogong ya yo itshekisiwang go mo ruanya fa pele ga morena.
Jaanong a baakanye lengwe la maphoi gongwe lengwe la maebana ka fa moitshekisiwi a kgonang ka teng. Le lengwe e nne la setlhabelo sa boleo, le lengwe e nne la setlhabelo sa phiso mmogo le tshupelo ya dijo. A moperesite a ruanye yo itshekisiwang jalo fa pele ga morena. Ke ona molao wa yo o neng a na le bolwetse jwa lepero yo o tlhokang tse di lekanyeng itshekiso ya gagwe. Phepafatso ya matlo a nang le lepero. Morena a ba a raya Moshe le Aarone a re, e re lo sena go tsena mo lefatsheng la Kanana, le ke tla le lo nayang go nna la lona, mme ke dira sebata sa lepero mo ntlong nngwe ya lefatshe la boswa jwa lona. Fo mong wa ntlo eo a tle, a begele moperesite a re, go itshupa se eketeng ke sebata sa lepero mo ntlong ya me. Jaanong a moperesite a laele gore ba ntshe dilo tsotlhe mo ntlong. Moperesite a ise a tsene go sekaseka sebata sa lepero, gore go se ka ga itshekologa sepe sa tse di mo ntlong. Morago a moo moperesite a tsene go sekaseka ntlo. Jaanong fa a sekaseka sebata, a fitlhela sebata se le mo dipoteng tsa ntlo, mme go le dikhutunyana tsa ditalana gongwe tse di khibitswana, mme go bonala fa di epa epile mo leboteng. Gona a moperesite a tswe mo ntlong ka mojako, a lotlele ntlo malatsi a 7. Jaanong a moperesite a boele teng ka letsatsi la bosupa. Fa a fitlhela sebata se keketse mo dipoteng tsa ntlo, a laele gore ba ntshe diekane tsa sebata se le eng mo go sona, ba di latlhele kwa ntle ga motse kwa felong fa go sa itshekang, mme ntlo ba e fale ka fa teng tikologong, ba ba tsholele momaro o ba fadileng kwa ntle ga motse kwa felong fa go sa itshekang, ba ba tseye diekane tse dingwe ba di tsenye mo boemong jwa diekane tsa pele, gape ba tseye mmu o sele ba dile ntlo sešwa. Mme fa sebata se boela se simologa gape mo ntlong ba sena go ntsha diekana le go fala ntlo le go e dila, a moperesite a tsene. Jaanong fa a e sekaseka, mme a fitlhela sebata se keketse mo ntlong, gona ke lepero le le bosula mo ntlong e itshekologile. Ka moo a ba dige ntlo e bong diekane dikgong tsa yona le mmu otlhe wa yona, ba di ntshetse kwa ntle ga motse kwa felong fa go sa itshekang. Mme yo ka tsena mo ntlong eo malatsi otlhe a e lotletsweng ka ona, o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Yo robala mo ntlong eo a tlhatswe diaparo tsa gagwe, le yo o jelang mo go yona a tlhatswe diaparo tsa gagwe. Mme fa moperesite a tsena, a sekaseka, a fitlhela sebata se sa kekela mo ntlong, ntlo e sena go dilwa, gona a moperesite a re ntlo e itshekile, gonne fa go neng go lwala go alefegile. Jaanong a tseye dinonyane di le 2 le legong la mosetere le lesela la bohibidu jwa madi le mosiama go leofolola ntlo. A be a tlhabele nonyane e nngwe mo mogotswaneng wa letsopa o nang le metsi a motswedi. A be a tseye legong la mosetere le mosiama le lesela la bohibidu jwa madi le nonyane e phelang, a di ine mo mading a nonyane e tlhabilweng le mo metsing a motswedi, a kgatse ntlo ga 7. A tlhatswe ntlo boleo ka madi a nonyane le ka metsi a motswedi le ka nonyane e phelang le ka legong la mosetere le ka mosiama le ka lesela la bohibidu jwa madi. Jaanong a lese nonyane e phelang e fofele kwa ntle ga motse kwa nageng, a ruanye ntlo jalo fo e tla bo itshekile. Ke ona molao wa bolwetse bongwe le bongwe jwa lepero lwa motshwa, le wa lepero la diaparo le wa ntlo, le wa thurugo le wa soromo le wa dibata tse di tshweu, e le go ruta gore selo fa se itshekologile se ntse jang, le fa se itshekile se ntse jang. Ke ona molao wa lepero. Kgaolo ya 15 ka ga itshekologo ya monna le ya mosadi. Morena a ba a raya Moshe le Aarone a re, buang le Baiseraele lo ba reye lore, monna mongwe le mongwe yo ntseng a tshologa madi a bonna mo mmeleng wa gagwe, tshologo eo ya gagwe e itshekologile. Itshekologo ya gagwe ka ntlha ya tshologo ya gagwe e tla nna jaana. A mmele wa gagwe o tswa tshologo ya gagwe, gongwe o thibegile o sa tshologe, e ntse e le itshekologo ya gagwe. Bolao bongwe le bongwe jo motshologi o robalang mo go jona bo tla itshekologa, le sengwe se a nnang mo go sona se tla itshekologa.
le fa e le mang yo a mang bolao jwa gagwe a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Le yo o nnang mo go sengwe se motshologi o neng a ntse mo go sona a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Le yo a mang mmele wa motshologi a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape o tla bo a itshekologile go ya maitsiboeng. Le yo a mang mmele wa motshologi a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape o tla bo a itshekologile go ya maitsiboeng. Mme fa yo itshekileng a kgwela ke motshologi mathe a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Le manno a motshologi a palameng mo go ona a tla itshekologa, le fa e le mang yo a mang sengwe le fa e le eng se se fa tlase ga gagwe o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Le yo se rwalang a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Le yo o ka angwang ke motshologi a sa tlhapa diatla a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Selo sa letsopa se motshologi a se amang a se thujwe, mme tsa legong tsona fa a di amile a di tlhatswiwe ka metsi. Fa motshologi a ka itsheka a sa tlhole a tshologa a bale malatsi a 7 go tloga itshekong ya gagwe. Morago ga moo a tlhatswe diaparo tsa gagwe a tlhape mmele ka metsi a motswedi foo o tla ba a itshekile. Mme ka letsatsi la robedi a tsaya maphoi a le 2 gongwe maebana a le 2 a tla fa pele ga morena fa mojakong wa tente ya boipontsho a neele moperesiti. Jaanong a moperesiti a baakanye, le lengwe e nne la setlhabelo sa boleo, le lengwe e nne la setlhabelo sa phiso. Moperesiti a mo ruanye jalo fa pele ga morena ka ntlha ya tshologo ya gagwe. E re fa monna a tshologa peo e se ka bolwetse a tlhape mmele otlhe a nne a itshekologile go ya maitsiboeng. Seaparo sengwe le sengwe le kobo nngwe le nngwe tse peo e tshologetseng mo go tsona a di tlhatswiwe ka metsi, di nne di itshekologile go ya maitsiboeng. E re fa monna a robala le mosadi a tshologa peo a ba tlhape ba nne ba itshekologile go ya maitsiboeng. E re fa mosadi a bonye mosese a tswa madi mo mmeleng a nne a itshekologile malatsi a 7, mme mongwe le mongwe yo mo amang o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Le sengwe se a robalang mo go sona a le mo itshekologong ya gagwe se tla itshekologa, le sengwe se a nnang mo go sona se tla itshekologa. Le fa e le mang yo o amang bolao jwa gagwe a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape a nne a itshekologile go ya maitsiboeng. Le mongwe yo amang se sengwe le fa e le eng se a nnang mo go sona a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape a nne a itshekologile go ya maitsiboeng. Fa mongwe a ama se se mo bolaong gongwe mo go sengwe se mosadi a nnang mo go sone o tla ba a itshekologile go ya maitsiboeng. Mme fa monna a robala nae mme itshokologo ya go ipona ga mosadi e tla mo go ene, fo le monna o tla ba a itshekologile malatsi a 7, le bolao bongwe le bongwe jo monna a robalang mo go jona bo tla itshekologa. Mme fa mosadi a ka bona mosese malatsi a mantsi e se sebaka sa ona, gongwe a o bona go feta sebaka sa ona, fo malatsi otlhe a itshokologo ya gagwe a tla tshwana le malatsi a mosese wa gale, ke gore o ntse a itshekologile. Bolao bongwe le bongwe jo o robalang mo go jona a ntse a bolawa ke mosese bo tla tshwana le bolao jwa mosese wa gale. Le sengwe se a nnang mo go sona se tla itshokologa jaaka itshokologo ya go ipona ga gagwe. Mongwe le mongwe yo a mang dilo tseo o tla itshokologa, a tlhatswe diaparo tsa gagwe a be a tlhape a nne a itshekologile go ya maitsiboeng. Mme fa mosadi a sena go itsheka a sa tlhole a elela madi a bale malatsi a 7, moraga moo o tla ba a itshekile. Mme ka letsatsi la robedi a mosadi a tseye maphoi a le 2 gongwe maebana a le 2 a ise kwa go moperesiti fa mojakong wa tente ya boipontsho. Jaanong a moperesiti a baakanye,
le lengwe e nne la setlhabelo sa boleo, le lengwe e nne la setlhabelo sa phiso. A moporesiti a ruanye mosadi jalo fa pele ga morena ka ntlha ya itshekologo ya gagwe. Lo tlhagise Baiseraele jalo ka ntlha ya itshekologo ya bone, gore ba seke ba itshekolola tabernakele ya me e mo gare ga bone, fao ba ka tloga ba swa ka ntlha ya itshekologo ya bone. Ke ona molao wa monna yo nang le tshologo le yo tshologang peo mo a itshekologang ka gona, le wa mosadi yo itshekologileng ka mosese, le wa yo nang le tshologo le fa e le monna gongwe mosadi, le wa monna yo robalang le mosadi yo itshekologileng. Kgaolo ya 16. Letsatsi legolo la thuano la ngwaga. Morena o ne a bua le Moshe morago ga loso la ga bomorwa Arone ba babedi, jale fa ba atamela fa pele ga morena ka molelo o sele mo ba bileng ba swa. Morena a raya Moshe a re, raya Arone mogolo o re, a seke a tsena ka nako nngwe le nngwe mo felong fa go boitshepo-tshepo ka fa teng ga lesire fa pele ga sekhurumelo sa thuanyo se se khurumelang letlole gore a seswe, gonne ke iponatsa ke le mo lerung godimo ga sekhurumelo sa thuanyo. Arone a ka tsena fela mo felong fa go boitshepo-tshepo ka go tlhaba poana ya setlhabelo sa boleo le phelehu ya setlhabelo sa phiso. A apare hempe e boitshepo ya letseta le borokgwe jwa letseta a botswale mo mmeleng wa gagwe, a ikgatle ka moikgatlo wa letseta, a role serwalo sa letseta, ke tsona diaparo tse di boitshepo, a tlhape mmele a di apare. Mo phuthegong ya Baiseraele a tseye diphoko di le 2 tsa setlhabelo sa boleo le phelehu e le nngwe ya setlhabelo sa phiso. Jaanong Arone a tsise poane ya setlhabelo sa boleo sa gagwe, a itirele thuanyo le ba lapa la gagwe, a be a tseye diphoko tse 2 a di emise fa pele ga morena fa mojakong wa tente ya boipontsho. Arone a be a tlhamele diphoko tse 2 ditengwa, tengwa nngwe e nne ya morena, tengwa e nngwe e nne ya Asasele. Arone a be a atametse phoko e tengwa ya morena e wetseng mo go yona, a e dira setlhabelo sa boleo, mme phoko e tengwa ya ga Asasele e wetseng mo go yona a e emisiwe fa pele ga morena, e ntse e phela go dira tsa thuanyo mo go yona le go ilelekela go Asasele kwa sekakeng. Ke gore Arone a tsise poane ya setlhabelo sa boleo sa gagwe, a e tlhabe, a itirele thuanyo le ba lapa la gagwe, a be a tseye leiswana le tletse magala a tswang mo aletareng fa pele ga morena, le bopi jwa matlhare a nkgang monate bo tletse magofi a 2, a di ise ka fa teng ga lesire, a ba a tshele tsa maswalo ao mo molelong fa pele ga morena, gore mosi wa maswalo a boipe sekhurumelo sa thuanyo se se khurumelwang letlole la tshupo gore a seswe. A be a tseye madi mangwe a poana, a kgatse ka monwana wa gagwe mo sekhurumelong sa thuanyo ntlheng ya botlhabatsatsi. A be a kgatse madi mangwe ka monwana wa gagwe ga supa fa pele ga sekhurumelo sa thuanyo. A be a tlhabe phoko ya setlhabelo sa boleo sa morafe, a be a ise madi mangwe a yona ka fa teng ga lesire, a dire ka madi a yona jaaka a dirile ka madi a poana, a kgatse mo sekhurumelong sa thuano le fa pele ga sona, a dire lefelo fa go boitshepo-tshepo thuano jalo ka ntlha ya maitshokologo a Baiseraele le ka ntlha ya ditlolo tsa bona ka fa maleong a bone a mefutafuta, le tente ya boipontsho e nang nabo mo gare ga maitshekologo a bone a e direle jalo. A go se nne motho ope mo tenteng ya boipontsho fa Arone a tsena go dira tsa thuano mo felong fa go boitshepo-tshepo go ya a be a tswe, a ipatlele boitshwarelo jalo le ba lapa la gagwe le phuthego yotlhe ya Iseraele. Jaanong a tswele kwa altareng e fa pele ga morena, a e direle thuanyo, a tseye madi mangwe a poana le a phoko, a tshase mo dinakeng tsa altare tikologong, a be a kgatse madi mangwe mo go yona ga supa ka monwana wa gagwe, a itshepise go tlosa maitshokologo a Baiseraele,
a re a sena go ruanya felo fa go boitshepo-tshepo le tente ya boipontsho le aletare a atametse phoko e e phelang. Arone a beye mabogo a mabedi mo tlhogong ya phoko e e phelang, mme mo godimo ga yona a ipobole melato yotlhe ya Baiseraele le ditlolo tsotlhe tsa bone ka fa dibeng tsotlhe tsa bone, a di beye mo tlhogong ya phoko, a be a ikgweletse kwa sekakeng ka monna yo laetsweng tiro eo. A phoko e rwale melato yotlhe ya bone jalo, e tlosetse kwa lefatsheng le le senya, a kgweletse phoko kwa sekakeng. Jaanong Arone a tsene mo tenteng ya boipontsho, a apole diaparo tsa letseta tse o neng a di apere. Fa a tsena mo felong fa go boitshepo-tshepo a di tlogele teng, a be a tlhape mmele mo felong fa go boitshepo ka metsi, a apare diaparo tsa gagwe, a be a tswe a dire setlhabelo sa phiso sa gagwe le setlhabelo sa phiso sa morafe, a itirele thuano le go idirela morafe, a be a fise mafura a setlhabelo sa boleo mo aletareng. Mme monna yo kgweditseng phoko ya ga Asasele a tlhatswe diaparo tsa gagwe, a tlhape mmele ka metsi, morago ga moo a ka tsena mo bothibelelong. Fa e le poana ya setlhabelo sa boleo le phoko ya setlhabelo sa boleo tse madi a tsona a tsetsweng go dira thuanyo mo felong ga boitshepo-tshepo, a ba dintshetse kwa ntle ga bothibelelo, ba fisa matlalo a tsona le dinama tsa tsona le meswanyi ka molelo. Mme yo di fisitseng a tlhatswe diaparo tsa gagwe, a tlhape mmele ka metsi, morago ga moo a ka tsena mo bothibelelong. Letsatsi la thuanyo, a gore jalo e nne molao o o sa khutleng wa lona. Ka kgwedi ya bosupa e le 10 lo ikokobetse, lo seke la dira tiro epe, le fa e le motho wa mo gae gongwe moeng yo o le agetseng, gonne ka letsatsi leo le direlwa thuanyo go lo itshekisa, e le gore lo tlhapisiwe maleo otlhe a lona fa pele ga morena. A nne letsatsi legolo la boikhutso mo go lona, mme lo ikokobetse ka lone. Ke molao o o sa khutleng. Thuanyo e tla tshwanela go dirwa ke moperesiti yo mogolo yo tla bong a tloditswe, a tlhomamisitswe mo tirong ya boperesiti mo boemong jwa ga rraagwe, mme a apare diaparo tsa letseta tse di boitshepo, a ruanye felo fa go boitshepo-tshepo, a be a ruanye tente ya boipontsho le aletare, a be a dire le baperesiti le batho botlhe ba phutego thuanyo, a gore jalo e nne molao o o sa khutleng mo go lona go direla Baiseraele thuanyo ka ntlha ya dibe tsotlhe tsa bona gangwe ka ngwaga. Mme Arone a dira jaaka morena a laetse Moshe. Kgaolo ya 17, boitsheko jwa madi. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Arone le bomorwawe le Baiseraele botlhe, o ba reye o re, se morena a se laetseng ke se: mongwe le mongwe wa Baiseraele yo o tlhabang kgomo gongwe kwana gongwe pudi mo bothibelelong gongwe kwa ntle ga jona, a sa itlise kwa mojakong wa tente ya boipontsho go e atametsa go nna setlhabelo sa morena fa pele ga tabarenakele ya morena, monna yo o tla kaiwa mmolai, o tsholotse madi. Monna yo o tshwanetse go bolawa mo morafeng wa gagabo. Ke gore Baiseraele ba tlise ditlhabelo tse di jewang, tse ba tleng ba di tlhabele kwa ntle kwa nageng, ba di tlisetse morena kwa mojakong wa tente ya boipontsho kwa go moperesiti, ba di tlhabele morena jaaka ditlhabelo tsa tebogo. A moperesiti a kgatse madi mo altareng ya morena kwa mojakong wa tente ya boipontsho, a fise mafura go nna monko o monate mo moreneng. Ditlhabelo tsa bone tse di jewang a ba se tlhole ba di tlhabela didimo tsa sekaka tse ba di setseng morago ka boikepo. A seo se e nne molao go ya go ileng mo go bone mo ditshikeng tsa bone ka metlha. O ba reye o re, mongwe le mongwe wa Baiseraele le wa baeng ba ba lo agetseng yo o dirang setlhabelo sa phiso gongwe se se tlhabelwang go jewa, mme a sa se tlise kwa mojakong wa tente ya boipontsho go se direla morena,
a monna yo a bolawe mo morafeng wa gagabo. Mongwe le mongwe wa Baiseraele le wa baeng ba ba lo agetseng yo ka jang madi ke tla mo lebisa sefatlhego sa me ka bogale, ke mmolaya mo morafeng wa gagabo. Gonne botshelo jwa mmele bo mo mading. Ke lo dumeletse go a dirisa mo altareng fela gore lo direlwe thuanyo, gonne madi ke ona a ruanyang ka botshelo jo bo mo go ona. Ke ka moo ke reileng Baiseraele kare, a go se nne motho ope mo go lona yo jang madi, le moeng yo le agetseng a seka a aja. Mongwe le mongwe wa Baiseraele le fa e le wa baeng ba ba agetseng yo o tsomang phologolo gongwe nonyane e jewang, a tsholole madi a yone, a tshelele ka mmu, gonne botshelo jwa mmele mongwe le mongwe ke madi a ona. Ke ka moo ke reileng Baiseraele kare, lo seka la ja madi a mmele ope, gonne botshelo jwa mmele mongwe le mongwe ke madi a ona. Mongwe le mongwe yo o a jang a bolawe. Mme motho mongwe le mongwe le fa e le wa mo gae gongwe moeng yo o ka jang se se suleng gongwe se se gagotsweng ke sebata, a tlhatswe diaparo tsa gagwe, a tlhape ka metsi, a nne a itshekologile go ya maitseboeng, foo o tla bo a itshekile. Mme fa a sa di tlhatswe le seng go tlhapa mmele, o tla rwala molato wa gagwe. Ka ga manyalo a ilegang, Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, ke nna Morena Modimo wa lona. Lo seka la dira jaaka go dirwa kwa lefatsheng la Egepeto, lo lo neng lo le agile mo go lone. Lo seka la dira jaaka go dirwa kwa lefatsheng la Kanana, le ke tla lo isang kwa go lone. Lo seka lwa sepela ka fa mekgweng ya bone, mme lo dire ka fa ditshiamelong tsa me. Lo tlhokomele melao ya me go sepela ka yona. Ke nna Morena Modimo wa lona. Tlhokomelang he melao ya me le ditshiamelo tsa me. Motho yo o dirang ka fa tsona o tla phela ka tsona. Ke nna Morena. A go se nne ope yo nyalang yo o gaufi nae ka madi go kopana nae ka mmele. Ke nna Morena. O seka wa nyalwa ke rrago, le seng go nyala mmago. Ke mmago, ga ona go kopana nae ka mmele. O seka wa nyala mosadi wa ga rrago, ke go roga rrago. O seka wa nyala kgaitsadio yo e leng morwadi ya rrago gongwe morwadi ya mmago. Le fa a tsalletswe mo gae gongwe go sele, ga ona go kopana nae ka mmele. O seka wa nyala moradi ya morao gongwe moradi ya moradio ka nako go ithogaka. O seka wa nyala moradi ya mosadi wa ga rrago yo o tsetseng ke rrago yo e leng kgaitsedio, ga ona go kopana nae ka mmele. O seka wa nyala rakgadiago, gonne ene le rrago ke bana ba motho. O seka wa nyala mogolo wa mmago, le fa e le mmangwanago, gonne ba tsetswe le mmago. O seka wa roga mogolo wa rrago gongwe rrangwanago ka go nyala mosadi wa gagwe ke mmago. O seka wa nyala ngwetsi wa gago ke mosadi wa ga morwao. O seka wa kopana nae ka mmele. O seka wa nyala mosadi wa ga morwa rrago ke go moroga. O seka wa nyala mosadi le morwadie. O seka wa motsaya le morwadia morwawe gongwe morwadia morwadie go kopana nabo ka mmele, ke ba losika la gago, gore jalo ke tiro e maswe thata. Le gona o seka wa nyala bana ba motho, lefufa go kopana le wa bobedi ka mmele, wa ntlha a sentse a phela. Le gona o seka wa atamela mosadi go kopana nae ka mmele fa a le mo boitshekologong jwa mosese. O seka wa batela mosadi wa mong ka wena, wa itshekologa ka ene. O seka wa ntsha ope wa bana ba gago go mo neela mologe ka go mo ralatsa molelo. E se re gongwe wa itshepolola leina la Modimo wa gago. Ke nna Morena. O seka wa robala le monna jaaka go robalwa le mosadi, ke se se ilegang. O seka wa ikopanya le suriwa sepe go itshekologa ka sona.
le mosadi a seka a ema fa pele ga suriwa go kopana naso. Ke tlhakanyo e e boitshegang. Le seka la itshekolola ka sepe sa dilo tseo. Gonne baheitene ba ke tla ba lelekang fa pele ga lona ba itshekolotse ka tsona tseo. Lefatshe le bile le itshekologile, mme ke tla le beletsa tshiamololo ya lone gore lefatshe le tlhatse beng ba lone. Mme lona le tlhokomele melao ya me le ditshiamelo tsa me. Lo seka la dira sepe sa maila ao. Lona ba lo tsaletsweng mo gae le fa e le moeng yo o le agetseng. Gonne batho ba lefatshe ba ba neng ba le teng pele ga lona ba dirile maila otlhe ao. Mo lefatshe di bile la itshekologa. Lefatshe le ka tloga la lo tlhatsa fa lo le itshokolola, jaaka le tlhatsitse baheitene ba ba neng ba le teng pele ga lona. Gonne batho botlhe ba ba dirang sengwe sa maila ao ba tla nyelediwa mo morafeng wa ga bone. Tlhokomelang tse di beilweng ke nna gore lo se dire sepe sa mekgwa ya maila a batho ba a dirileng pele ga lona, le seng go itshekolola ka ona. Ke nna Morena Modimo wa lona. Kgaolo ya 19. Melao ya boitshepo le ya tshiamo. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le phutego yotlhe ya Baiseraele, o ba reye o re, nnang boitshepo, gonne nna Morena Modimo wa lona ke boitshepo. A mongwe le mongwe a boife mmagwe le rragwe, le tlhokomele bosa bata ba me, ke nna Morena Modimo wa lona. Lo seka lwa ineela medimo ya boithamako, le seng go itirela medimo e bopilweng, ke nna Morena Modimo wa lona. Fa lo tlhabela morena setlhabelo sa tebogo, le se tlhabe ka fa le ka mo itumedisang ka teng. A se jiwe ka letsatsi le lo se tlhabang ka lone le ka moso, mme se se ka salang go ya letsatsing la boraro se fisiwe ka molelo. Mme fa se ka jiwa ka letsatsi la boraro, se tla bo se itshekologile, se sa kgatle. Yo o se jang o tla rwala molato wa gagwe, gonne o itshepolotse tse di boitshepo tsa morena. Mme motho yo a anyelediwe mo morafeng wa gagabo. E re fa le roba thobo ya lefatshe la lona, lo seke lwa feletsa go roba matlhakore a masimo a lona. Lo seke lwa sela maronopo a thobo ya lona. Le tshimo ya gago ya moweine, o seke wa e ronopa le maungo a tshimo ya moweine ya gago. A tlhotlhoregileng o seke wa sela, mme wa tlogelele mohumanegi le moeng, ke nna Morena Modimo wa lona. Lo seke lwa utswa, lo seke lwa ka, le seng go tsietsana. Lo seke lwa ikana ka maaka ka leina la me. Mo le tla bong le itshepolola leina la Modimo wa lona, ke nna Morena. O seke wa gatelela monka wena, le seng go mothukhuta. Yo rapetsweng letsatsi o seke wa lala o sa mo duela. O seke wa roga sesusu, le seng go baya sekgopi fa pele ga sefofu. Mme o boife modimo wa gago, ke nna Morena. Lo seke la dira tse di sokameng mo tshekong. O seke wa gobelelela yo motlana le seng go tlotla yo mogolo. Mme o atlhole monka wena ka tshiamo. O seke wa tsamaya go senya maina mo morafeng wa ga eno, le seng go bolaisa monka wena mo tshekong, ke nna Morena. O seke wa tlhoya morwarrago mo pelong ya gago, mme o kgalemele monka wena ka tshwanelo, e se re gongwe wa nna mo molatong ka ntlha ya gagwe. O seke wa ipusolosetsa le seng go bolokela ba morafo wa gaeno bogale, mme o rate monka wena jaaka o ithata, ke nna Morena. Tlhokomela melao ya me, o seke wa gwedisanya mefuta e le mebedi ya diruiwa tsa gago. O seke wa jwalwa peo ya mefuta e mebedi mo tshimong ya gago. O seke wa apara seaparo se se logileng ka ditlhale tsa mefuta e mebedi. Fa monna a robala le mosadi, mme mosadi yo e le lekgoba le mogadingwana wa monna yo mongwe, mosadi a sa rekololwa le seng go fiwa kgololesego, a petswe e nne teng, fela ba seke ba bolawa, ka mosadi a ne a sa gololwa. A monna a isetse morena setlhabelo sa molato wa gagwe
kwa mojakong wa tente ya boipontsho e bong phelehu ya setlhabelo sa molato. A moperesiti a mo ruanya ka phelehu ya setlhabelo sa molato fa pele ga morena ka ntlha ya boleo jo a bo dirileng. Fo o tla itshwarela boleo jo a bo dirileng. E re lo sena go fitlha kwa lefatsheng la Kanana le go tlhoma ditlhare tsa mefutafuta tse di jewang, fo lo kae maungo a tsone kilelo dinyaga di le 3 tsa ntlha. A nne boheitane mo go lona, a seke a jewa, mme ka ngwaga wa 4 maungo otlhe a tsone e nne dineo tse di boitshepo tsa go leboga morena. Jaanong ka ngwaga wa 5 lo ka ja maungo a tsona, e le gore di tle di lo ntsifaletse maungo, ke nna morena modimo wa lona. Lo seke la ja sepe se na le madi a sona, lo seke la dira tsa botlhodi le seng tsa boitsenape, lo seke la ipaola tlhogo setlopo, le gona lo seke la poma ditedu tsa lona, lo seke la iphatsa mmele ka ntlha ya mosi, le seng go ikgabisa ka mokgwaro, ke nna morena. O seke wa itshepolola morwadio ka go mo dirisa boaka, e se re gongwe lefatshe la tloga la dira boikepo, la ba la tlala bosula jo bo tlhabisang ditlhong. Tlhokomelang bosa bata ba me, le boifefelo ga boitshepo ga me, ke nna morena. Se batleng thuso mo go ba ba buang le badimo le mo go ba itsenape. Lo seke lwa ba botsa la tloga la itshekologa ka bone, ke nna morena modimo wa lona. Nanogela tlhogo e pududu, o tlotle sefatlhego sa motsofe, o boife modimo wa gago, ke nna morena. E re fa moeng a lo falaletse mo lefatsheng la lona, lo seke la mo gatelela. Moeng yo o le falaletseng lo mo kae jaaka moga lona, mme lo mo rate jaaka lo ithata, gonne le lona lo ne le baeng kwa lefatsheng la Egepeto, ke nna morena modimo wa lona. Lo seke la dira tshiamololo mo tshekong ka selekanyo sa boleele le fa e le sa bokete gongwe sa selo. Lo nne le selekanyetso se se siameng, le majwe a a supang bokete a siameng, le efa e e siameng, le hina e e siameng, ke nna morena modimo wa lona, yo ke le ntshitseng kwa lefatsheng la Egepeto. Tlhokomelang melao ya me yotlhe le ditshiamelo, lo dire ka tsona, ke nna morena. Kgaolo ya 12, dipetso tsa maleo a mefutafuta. Morena a ba a bua le Moshe a re, raya Baiseraele o re, mongwe le mongwe wa Baiseraele, gongwe wa baeng ba ba tsileng majako mo Iseraele, yo o neelang mologe mongwe wa bana ba gagwe, o tshwanetse go bolawa. A batho ba teng ba mo kgobetletse ka majwe. Le nna ke tla leba motho yo ka bogale, ke mo nyeletsa mo morafeng wa gagabo, ka gonne o neetse mologe mongwe wa bana ba gagwe. Ka go dira jalo o itshekolotse felo fa go boitshepo ga me, a itshepolola leina le le boitshepo la me. Fa batho ba lefatshe ba budulalela motho yo o neileng mologe mongwe wa bana ba gagwe gore ba seke ba mmolaya, nna ke tla leba motho yo le ba losika lwa gagwe ka bogale, ke mo nyeletsa le botlhe ba ba mo setseng morago ka go direla mologe boaka jwa boikepo, ke ba fedisa mo morafeng wa ga bone. Motho yo batlang thuso mo go ba ba buang le badimo le mo go ba itsenape a ba sala morago ka boikepo, motho yo ke tla mo leba ka bogale, ke mo nyeletsa mo morafeng wa gagabo. E itshepiseng lo nne boitshepo, gonne ke nna morena modimo wa lona. Tlhokomela melao ya me, lo dire ka yona, ke nna morena yo ke lo itshepisang. Mongwe le mongwe yo rogang rraagwe gongwe mmagwe o tshwanetse go bolawa. O rugile rraagwe gongwe mmagwe o bolawa ka molato wa gagwe. Fa monna a dira boaka le mosadi wa monna yo mongwe, a batela mosadi wa mongwe ka ene, ba tshwanetse go bolawa bo babedi, moakafadi wa monna le wa mosadi. Fa monna a robala le mosadi wa ga rraagwe, o abo a rugile rraagwe, ba tshwanetse go bolawa bo babedi, ba bolawa ka molato wa bone. Fa monna a robala le ngwetsi wa gagwe, ba tshwanetse go bolawa bo babedi, ba dirile tiro empe,
ba bolawa ka molato wa bone. Fa monna a robala le monna jaaka go robalwa le mosadi, ba dirile maila bo babedi, ba tshwanetse go bolawa. Ba bolawa ka molato wa bone. Fa monna a ka tsaya mosadi le mmagwe mosadi, ke se se ilegang, a ba fisiwe ka molelo. Ene le bone gore go se nne se se ilegang mo go lona. Fa monna a robala le suriwa, o tshwanetse go bolawa, le suriwa le se bolae. Fa mosadi a atamela suriwa sengwe go kopana naso, o bolae mosadi le suriwa. A mosadi a bolawe naso, mosadi o tla swa naso ka molato wa gagwe le wa sona. Fa monna a tsaya kgaitsadie, e bo morwadi ya rragwe, gongwe morwadi ya mmagwe, ba kopana mmogo ka mebele, ba sentse madi. A ba nyelediwe mo matlhong a ba ga bone. O bipolotse bo sa ikategang jwa ga kgaitsadie. A ba rwale molato wa bone. Fa monna a robala le mosadi yo iponang, a bipolola bo sa ikategang jwa gagwe, o abo a bipolotse motswedi wa mosadi, le mosadi o ipipolotse motswedi wa madi. A ba nyelediwe ka bobedi jwa bone mo morafeng wa ga bone. O seka wa robala le mogolo wa mmago, gongwe mmangwanago, gongwe rakgadiago, gonne yo dirang jalo o kopanye le yo gaufi nae ka madi. Ba tla rwala molato wa bone. Fa monna a robala le mosadi wa ga rrangwanagwe, gongwe wa ga mogolo wa rragwe, o bipolotse bo sa ikategang jwa ga rrangwanagwe, gongwe jwa ga mogolo wa rragwe. Ba tla swa ba sena bana. Fa monna a tsaya mosadi wa ga morwa rragwe, o sentse madi, o bipolotse bo sa ikategang jwa ga morwa rragwe, ba tla tlhoka bana. Jaanong tlhokomela melao ya me yotlhe le ditshiamelo tsa me tsotlhe, lo dire ka tsona gore lefatshe le ke lo isang kwa go lone go nna teng le seka la lo tlhatsa, lo seka lwa sepela ka fa mekgweng ya bahaitane ba ke tla ba lelekang fa pele ga lona, ka gonne ba dirile tsotlhe tseo, ba be bantena. Kana ke lo reile kare, lona lo tla ja naga ya bone boswa, ke tla lo naya go irua, ke lefatshe le le elelang maši le dinotshi. Ke nna Morena Modimo wa lona, yo ke lo lomagantseng le morafe eo. Ka moo farologanyang ditshedi tse di itshekileng le tse di sa itshekang, le dinonyane tse di sa itshekang le tse di itshekileng. Mme lo seka lwa itira ba ba ilegang ka ditshedi le ka dinonyane le ka tsotlhe tse di gagabang fa fatshe tse ke di lomagantseng gore e nne tse di sa itshekang mo go lona. Mme lo nne ba boitshepo ba me, gonne nna Morena ke yo boitshepo, ke lo lomagantse le merafo gore lo nne ba me. Fa monna gongwe mosadi a tsenwa ke mowa wa moswi, gongwe wa boitseanape, ba tshwanetse go bolawa, a ba kgobotlediwe ka majwe, ba bolawe ka molato wa bone. Kgaolo ya 21. Ka ga boitsheko jwa Baperesiti. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baperesiti, bo morwa Arone, o ba reye o re, a Moperesiti a seka a itshekolola ka moswi mo morafeng wa gagabo, fa e se ka monka ene yo gaufi nae ka madi, e bong ka mmagwe le ka rragwe le ka morwawe le ka morwadie le ka morwa rragwe, le ka kgaitsadie wa lekgarebe yo o gaufi nae yo iseng a nyalwe ke monna. Ka bone o ka itshekolola. A seka a itshekolola ka kgaitsadio yo nyetsweng mo morafeng wa gagabo. Ka a tlabo a itshepolola, Baperesiti ba seka ba ipeola mafatla mo tlhogong tsa bone, ba seka ba ipoma ditedu le seng go iphatsa mebele. A nne ba ba itshepetseng Modimo wa bone, mme ba seka ba itshepolola leina la Modimo wa bone, gonne ke bone ba ba tlisang tsa melelo ya Morena, e bong dijo tsa Modimo wa bone. Ke ka moo ba tshwanetseng go nna ba ba boitshepo. A ba seka ba tsaya mosadi wa seaka gongwe yo o senyegileng, le gona ba seka ba tsaya mosadi yo o tlhadilweng ke monna,
gonne moperesiti o itshepetse modimo wa gagwe. Ka moo a kaiwe yo o boitshepo, gonne ke ene yo fisang dijo tsa modimo wa gago mo aletareng. A nne yo o boitshepo mo go lona, gonne nna morena ke yo boitshepo yo ke lo itshepisang. Fa morwadi ya moperesiti a ka itshepolola ka go akafala, o abo a itshepolola rragwe a fisiwe ka molelo. Mme moperesiti yo mogolo mo baperesiting ka ene yo o tshetsweng leokwane la tlotso mo tlhogong, a bile a tlhomamisitswe gore a apare diaparo tsa boperesiti, a se ka a lesa moriri wa gagwe go lepelela ka botlhaswa, a se ka a ikgagola diaparo, a se ka a atamela mosu ope, a se ka a itshekolola ka rragwe le seng ka mmagwe, a se ka a tswa mo felong fa go boitshepo, a se ka a itshepolola felo fa go boitshepo ga modimo wa gagwe, gonne itshepelo ya leokwane la tlotso ya modimo wa gagwe e mo go ene, ke nna morena. A tsaya mosadi yo e leng lekgarebe la tlotlego, mme a se ka a tsaya motlholagadi gongwe yo o tlhadilweng, gongwe yo senyegileng gongwe seaka. A tseye lekgarebe la morafe wa gagabo go nna mosadi wa gagwe, gore a se ka a itshepolola bana ba gagwe mo morafeng wa gagabo, gonne ke nna morena yo go itshepisang. Morena a ba a bua le Moshe a re, raya Arone o re, mongwe le mongwe wa losika la gago ka jeno le metlheng e tlang yo o nang le bogole a se ka a atamela go tlisa dijo tsa modimo wa gagwe, gonne monna mongwe le mongwe yo o nang le bogole ga a tshwanela go atamela le fa e le sefofu, gongwe yo tlhotsang, gongwe yo nko e phaphathi, gongwe yo o nang le tokololo e golegileng, gongwe yo kileng a robega lekoto le fa e le letsogo, gongwe yo o duleng mo kwatla, gongwe yo o hubileng, gongwe yo o leitlho le sebala, gongwe yo o duleng mo tshwetshwe, gongwe ditlhoko, gongwe yo o senyegileng bonna, monna mongwe le mongwe wa losika lwa ga Arone moperesiti yo o nang le bogole a se ka a atamela go tlisa tsa molelo ya morena. O na le bogole, ga a tshwanela go atamela go tlisa dijo tsa modimo wa gagwe. Go ja o ka ja dijo tsa modimo wa gagwe, le fa e le tse di boitshepo-tshepo gongwe tse di boitshepo. Fela a se ka a tsena mo lesireng le seng go atamela kwa altareng, gonne o na le bogole, e se re gongwe a itshepolola tse di boitshepo tsa me, gonne ke nna morena yo ke di itshepisang. Moshe a begela Arone le bomorwawe le Baiseraele botlhe. Kgaolo ya 22 ka ga go ja tse di boitshepo. Morena a ba a bua le Moshe a re, raya Arone le bomorwae gore ba itime tse di boitshepo tsa Baiseraele tse ba di intshepisetsang, e se re gongwe ba itshepolola leina le le boitshepo la me, ke nna morena. Ba reye o re, monna mongwe le mongwe wa ditshika tsa lona, le fa e le wa losika lofe lwa lona, yo ka atamelang tse di boitshepo tse Baiseraele ba di itshepisetsang morena, a na le boitshekologo a motho yo a nyelediwe fa pele game, ke nna morena. Monna mongwe le mongwe wa losika la ga Arone yo e leng molepero, gongwe yo o nang le letshologo, a se ka a ja tse di boitshepo, a ise a itsheke. Gape yo a mang mongwe yo itshekologileng ka moswi, gongwe yo o tshologileng peo, gongwe yo a mang segagabi se a itshekologang ka sona, le fa e le motho yo a itshekologang ka ene, le fa a na le itshekologo efe, motho yo o amang tse di ntseng jalo a nne a itshekologile go ya maitsiboeng, mme a se ka a ja tse di boitshepo, a ise a tlhape mmele, mme fa letsatsi le sena go phirima, o tla bo a itshekile. Moraga moo a ka ja tse di boitshepo, gonne ke dijo tsa gagwe. Se se suleng le se se bolailweng ke sebata a se ka a se ja, e se re gongwe a itshekologa ka sona, ke nna morena. A ba tlhokomele ditaelo tsa me, gore ba se ka ba ithwesa boleo ka ntlha ya tse di boitshepo, ba tloga ba swa ka tsona,
fa ba di itshepolotse, ke nna morena yo ke ba itshepisang. Tse di boitshepo ga di a tshwanela go jewa ke yo e seng moperesiti, le yo agileng go bapa le moperesiti, le yo o rapilweng ke ene ka tuelo a se ka a ja tse di boitshepo. Mme fa moperesiti a reka motho ka madi a gagwe, ene o ka dija. Le ba ba tsaletsweng mo ntlong ya gagwe, bona ba ka ja dijo tseo. Fa morwadi ya moperesiti a nyalwa ke monna yo e seng moperesiti, a se ka a tlhola a ja kabelo ya tse di boitshepo. Fela fa morwadi ya moperesiti a nna motlholegadi gongwe a tlhalwa, a sena bana, a ba a boela kwa ntlong ya ga rraagwe, gona o ka ja dijo tsa ga rraagwe jaaka pele. Fela di se ka tsa jewa ke ope o sele. E re fa motho a ka ja se se boitshepo, a sa itse, a se oketse ka karolo ya 5, a neye moperesiti se se boitshepo. A baperesiti ba se ka ba itshepolola dineo tse di boitshepo tse ba Israele ba di kgethelang morena, le seng go ba rwesa molato o nang le petso ka go ja tse di boitshepo tsa bone ka tshwanologo. Gonne ke nna morena yo ke ba itshepisang. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Arone le bomorwawe le ba Israele botlhe, o ba reye o re, mongwe le mongwe wa ba Israele le wa baeng ba ba mo Israele yo tlisang tshupelo ya gagwe, le fa e le dineo tsa maikano gongwe tsa lorato tse ba di tlisetsang morena go nna setlhabelo sa phiso, a tlise se lo ka itumelelwang ka sona, e bong e tonanyana e senang bogole, e ka nna poana gongwe phelegu gongwe phoko. Lo se ka la tlisa sepe se se nang le bogole, gonne ga lo kitla lo itumelelwa ka sona. Gongwe fa motho a isetsa morena setlhabelo sa tebogo go dirafatsa maikano, gongwe sa bogagagwe sa dikgomo, gongwe sa difutshane, se tla itumelelwa fela, fa se sena bogole, a go se nne bogole bope mo go sona. Se se foufetseng, gongwe se se robegileng, gongwe se se khutlegileng, gongwe se se nang le ditlhagala, gongwe sekwepe, gongwe ditlhoko, tseo le se ka lwa di isetsa morena, le seng go fisetsa morena sengwe sa tsona mo aletareng. Mme kgomo gongwe sefutsana se se tokololo e gololegileng, gongwe e gonyetseng, o ka se dira setlhabelo sa lerato fela. Mme fa e le sa maikano, ga senke se itumelelwa. Se se fagotsweng ka go pšhetlwa, gongwe go thulwa, gongwe go kgaolwa, gongwe go segwa, lo se ka lwa se isetsa morena, le gona lo se ka lwa dira jalo mo lefatsheng la ga lona. Le fa di tswa mo diatleng tsa baeng, lo se ka lwa di tlhabela modimo wa lona go nna dijo tsa ona, gonne di senyegile, di golafetse, ga lona lo itumelelwa ka tsona. Morena a ba a raya Moshe a re, fa go tsalwa namane, gongwe kwanyana, gongwe potsane, a nne le mayo malatsi a 7, mme go tloga ka letsatsi la 8 go ya kwa pele e tla itumelelwa go ka nna setlhabelo sa molelo sa morena. Kgomo le fa e le sefutshane, lo se ka lwa di tlhaba mmogo le bana ba tsona ka letsatsi le le lengwe. E re fa lo direla morena setlhabelo sa pako, lo mo tlhabele se lo ka itumelelwang ka sona, a se jewe ka letsatsi la teng. Lo se ka lwa sadisa sepe sa sona go ya mosong, ke nna morena. Tlhokomelang ditaelo tsa me, lo dire ka tsona, ke nna morena. Mme lo se ka lwa itshepolola leina la me le le boitshepo gore ke tle ke kaiwe yo o boitshepo mo ba Israeleng. Ke nna morena yo ke le itshepisang, yo ke lo ntshitseng kwa lefatsheng la Egepeto, gore ke nna modimo wa lona, nna morena. Kgaolo ya 23, melao ka ga meletlo e megolo. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le ba Israele o ba reye o re, dipaka tsa meletlo ya morena tse le tshwanetseng go di kua go nna dikgobokano tse di boitshepo,
e bong dipaka tsa meletlo ya meketse. Tiro a e dirwe ka malatsi a marataro. Mme letsatsi la bosupa ke la Sabata, la boikhutso jo bo tletseng, ke la pitso e e boitshepo ya morena. Lo seka lwa dira tiro epe ka lone, ke la Sabata la morena, mo mafelong otlhe kwa lo nnang teng. Dipaka tsa meletlo ya morena tsa go phuthegelwa kwa felong ga boitshepo tse le tshwanetseng go di kua ka dinako tsa tsona ketse. Paseka. Ka kgwedi ya ntlha e le 14 maitsiboa ke tlolagano ya morena, mme ka letsatsi la 15 la kgwedi eo ke moletlo wa morena wa dinkgwe tse di sa bidisiwang. Lo tse dinkgwe tse di sa bidisiwang malatsi a 7. Ka letsatsi la ntlha go nne kgobokano e e boitshepo ya lona ya moletlo. Lo seka la dira tiro epe ya mosebetsi ka lone. Lo fisetse morena ditlhabelo malatsi a 7. Letsatsi la bosupa ke la kgobokano e e boitshepo ya moletlo. Lo seka lwa dira tiro epe ya mosebetsi ka lone. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o ba reye o re, e re lo sena go fitlha kwa lefatsheng le ke tla le lo nayang, mme lo roba thobo ya lona, gona lo ise ngata ya ntlha ya mabutswa pele a lona kwa go moperesiti. Ene a kgadikanye ngata eo fa pele ga morena, gore le kgatle morena ka yona. Moperesiti a ikgadikanye ka letsatsi le le tlhomaganang le la Sabata. Mme ka letsatsi le lo kgadikanyang ngata eo ka lone, lo direle morena setlhabelo sa phiso sa kwana e e senang bogole ya ngwaga o le mongwe, mmogo le tshupelo ya dijo ya sona, e bong ya dikarolo tse 2 tsa 10 tsa efa ya bupi jo bo boleta, bo tlhakantswe le lokwane e le tshupelo ya molelo ya morena e e nkgang monate, le tshupelo ya noo ya teng ya weine ya karolo ya bone ya hina. Lo seka la ja senkgwe le dipabe tsa letlhafula pele ga letsatsi leo. Pele lo ise lo tlise tshupelo ya modimo wa lona, ke molao o o sa khutleng wa ditshika tsa lona mo mafelong otlhe kwa lo nnang teng. Tebogo ya thobo. Jaanong go tloga ka letsatsi le le tlhomaganang le Sabata, le lo tlisetsang ngata ya kgadikano ka lone, lo bale dibeke di 7 tse di tletseng, go ya go fitlha letsatsing le le tlhomaganang le Sabata wa bosupa. Lo bale malatsi a 50, ebe gona lo isetsang morena tshupelo ya bupi jo bošwa. Lo tlise dinkgwe di le 2 tsa kgadikanyo, di tswa mo malapeng a lona. E nne tsa dikarolo tse 2 tsa 10 tsa efa ya bupi jo bo boleta, di besiwe di bidisitswe e le mabutswa pele a morena. Mmogo le dinkgwe tseo, lo tlise dikwana di 7 tse di sena bogole tsa ngwaga o le mongwe, le poana e le nngwe, le diphelehu di le 2, e nne tsa setlhabelo sa phiso sa morena, mmogo le ditshupelo tsa tsona tsa dijo le tsa noo, di fisediwe morena go nna tsa monko o monate. Lo dire phoko e le nngwe setlhabelo sa boleo, le dikwana di le 2 tsa ngwaga o le mongwe setlhabelo sa tebogo. A moperesiti a di kgadikanye mmogo le dinkgwe tsa mabutswa pele go nna tshupelo ya kgadikanyo fa pele ga morena, mmogo le dikwana tse 2 ke tse di itshepetseng morena go nna tsa moperesiti. Lo tlhabe mokgosi ka lone letsatsi leo, wa gore lo kgobokanele kwa felong ga boitshepo ka lone. Se direng tiro epe ya mosebetsi ka lone, ke molao o o sa khutleng gotlhe kwa le nnang teng. E re lo roba thobo ya masimo a lona, lo seka la feleletsa go roba matlhakore a masimo a lona. Fa lo kotula, lo seka lwa sela maronopo a thobo ya lona, mme lo a tlogelele bahumanegi le baeng, ke nna morena modimo wa lona. Letsatsi la ntlha la ngwaga o mošwa, morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o re, letsatsi la ntlha la kgwedi ya bosupa e nne le legolo la boikhutso mo go lona, la modumo wa dinaka o o kgothatsang, la go kgobokanela kwa felong ga boitshepo.
lo seka lwa dira tiro epe ya mosebetsi ka lone, lo isetse morena ditlhabelo tsa molelo. Letsatsi la thuanyo, morena a ba a raya Moshe a re, ka kgwedi ya bosupa eo e le 10 ke letsatsi la thuanyo, lo tshwanetse go kgobokanela kwa filong ga boitshepo ka lone, le go ikokobetsa lo isetse morena ditlhabelo tsa molelo. Lo seka lwa dira tiro epe ka lona letsatsi leo, gonne ke letsatsi la thuanyo la go agisanya le morena, Modimo wa lona. Mme mongwe le mongwe yo sa ikokobetseng ka letsatsi leo o tshwanetse go nyelediwa mo morafeng wa gagabo. Gape motho mongwe le mongwe yo dirang tiro nngwe ka lona letsatsi leo ke tla mo isa tatlhegong ke mo tlosa mo morafeng wa gagabo. Lo seka lwa dira tiro epe ka lone, ke molao o sa khutleng wa ditshika tsa lona mo mafelong otlhe kwa lo nnang teng. Ke Sabata wa boikhutso jo bo tletseng mo go lona, mme lo ikokobetse. Lo simolole ka la 9 la kgwedi eo, go tloga maitsiboa go ya maitsiboa a kamoso, lo ikhutse ka Sabata yo wa lona, moletlo wa metlagana. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le Baiseraele o re, ka kgwedi eo ya bosupa e le 15 ke moletlo wa metlagana wa morena wa malatsi a 7. Ka letsatsi la ntlha go kgobokanelwe kwa filong ga boitshepo. Lo seka lwa dira tiro epe ya mosebetsi ka lone. Lo nne lo isetse morena ditshupelo tsa molelo malatsi a 7. Mme ka letsatsi la 8 lo kgobokanele kwa filong ga boitshepo, lo be lo isetse morena ditshupelo tsa molelo. Ke kgobokano ya go khutlisa meletlo. Lo seka lwa dira tiro epe ya mosebetsi ka lone. Ke tsona dipaka tsa meletlo ya morena tse le tshwanetseng go dikua gore go kgobokanelwe kwa filong ga boitshepo, go be go isediwe morena ditshupelo tsa molelo, e bong ditlhabelo tsa phiso le ditshupelo tsa dijo le ditlhabelo tse di jewang le ditshupelo tsa noo ka fa go batlegang letsatsi lengwe le lengwe ka teng. Kwa ntle ga tsona go tsisiwa tsa bosabata ba morena le dineo tsa lona le dineo tsotlhe tsa maikano a lona le dineo tsotlhe tsa bogalona tse lo di neelang morena. Fela ka kgwedi ya bosupa e le 15 fa lo sena go roba thobo ya masimo, lo tshware moletlo wa morena malatsi a 7. Ka letsatsi la ntlha go ikhutsiwe le ka letsatsi la 8. Ka letsatsi la ntlha lo tseye maungo a ditlhare tse dintle le dikala tsa mekolwane le tsa ditlhare tse di raranyeng le tsa megokare ya noka, lo itumele fa pele ga morena Modimo wa lona malatsi a 7. Lo dire malatsi a 7 ka ngwaga e le moletlo wa morena, ke molao o sa khutleng wa ditshika tsa lona. Lo tshware ka kgwedi ya bosupa, lo nne mo metlaganeng malatsi a 7. Botlhe ba ba tsaletsweng mo Iseraele ba nne mo metlaganeng, gore ba ditshika tsa lona ba tle ba itse gore ke ne ke nnisa Baiseraele mo metlaganeng. Fa ke ba ntsha kwa lefatsheng la Egepeto, ke nna morena Modimo wa lona. Mme Moshe a begela Baiseraele dipaka tsa meletlo ya morena. Kgaolo ya 24, melao ka ga dipone. Morena a ba a raya Moshe a re, laela Baiseraele gore ba go tlisetse leokwano le le sa pekwang la diolefa tse di thugilweng, gore e nne lwa setlhomo, go tle go nne le bone le le tukang ka gale. A Arone a lo baakanya ka fa ntle ga lesire la letlole la tshupo mo tenteng ya boipontsho, gore lo tuke go tloga maitsiboa go ya mosong fa pele ga morena ka gale. Ke molao o nnetseng ruri wa ditshika tsa lona. A baakanya dipone mo setlhomong sa go uta e sa pekwang, gore di tuke fa pele ga morena ka gale. Le gona a tseye bupi jo bo boleta, a bese dinkgwe di le 12 tsa jona,
dikarolo di le pedi tsa some tsa efa ya bupe e nne tsa senkgwe se le sengwe. A di tlhatlaganye mekoa e le mebedi, di le 6 mo mokoeng o le mongwe mo tafoleng ya go uta e sa pekwang fa pele ga morena. A ba a beye bupi jwa masolo a phepa mo dinkgweng tse di tlhatlaganyeng e le jo bo tshubelwang morena mo boemong wa dinkgwe. A di rulaganye jalo ka letsatsi lengwe le lengwe la Sabata fa pele ga morena ka gale. Di tswa mo Baisraeleng, e nne tshwanelo ya kgolagano e nnetseng ruri. E tla nna tsa ga Arone le bo morwawe, ba di je mo felong ga boitshepo, gonne ke tse di boitshepo-tshepo tsa gagwe. Di tswa mo ditshupelong tsa molelo tsa morena, ke tshiamelo e sa khutleng. Petso ya yo kgadileng modimo le ya maleo a mangwe. Mme monna mongwe yo mmagwe e neng e le Moiseraele, mme rragwe e le Moegepeto, o kile a tswa mo lapeng a tsena mo gare ga Baiseraele. Ene morwa mosadi wa Moiseraele a lwa le Moiseraele yo mongwe. Jaanong morwa mosadi wa Moiseraele a kgala leina la morena, a ba a rogaka. Ke fa a isiwa kwa go Moshe. Leina la ga mmagwe e ne e le Selomite, morwadi a Dibire, wa lotso la ga Dane. Mme ba mo golega go ya ba be ba utlwe katlholo ka fa taelong ya morena. Mme morena a raya Moshe a re, morogaki yo o montshetse kwa ntle ga bothibelelo. Mme a botlhe ba ba mo utlwileng ba mme mabogo mo tlhogong. Mme phutego yotlhe e mo kgobotletse ka majwe. O be o reye Baiseraele o re, mongwe le mongwe yo o rogang modimo wa gagwe o tla rwala boleu jwa gagwe. Yo kgalang leina la morena o tshwanetse go bolawa. A phutego yotlhe e mo kgobotletse ka majwe. Le fa e le moeng gongwe yo tsaletsweng mo gae, fa a kgala leina la morena a bolawe. Le motho yo o bolayang motho yo mongwe o tshwanetse go bolawa. Yo o bolayang seruiwa a se lefe ka se sengwe. Botshelo bo lefiwe ka botshelo. Mme fa motho a golofatsa monka ene, a direlwe jaaka a dirile. A lefele thobego ka thobego, le leitlho ka leitlho, le leino ka leino. A direlwe jaaka a golofaditse motho. Yo o bolaileng seruiwa a se lefe, mme yo o bolaileng motho a bolawe. Molao o le mongwe o tla laola, moeng fela jaaka ngwana wa legae, gonne ke nna morena modimo wa lona. Moshe a bolelela Baiseraele jalo, mme ba ntshetsa morogaki kwa ntle ga bothibelelo, ba mo kgobotletsa ka majwe. Baiseraele ba dira jaaka morena a laetse Moshe. Kgaolo ya 25 ka ga Sabata wa masimo. Morena o ne a bua le Moshe kwa thabeng ya Sinai a re, bua le Baiseraele, o ba reye o re, e re lo sena go fitlha kwa lefatsheng le ke tla le lo nayang, lo latse masimo a nne le Sabata wa morena. O leme tshimo ya gago dinyaga di le 6, le tshimo ya gago ya moweine o pome dikala dinyaga di le 6, o robe thobo ya teng. Mme ka ngwaga wa bosupa go tla nna Sabata wa boikhutso jo bo tletseng wa masimo. E nne ngwaga wa Sabata wa morena. Tshimo ya gago o seke wa e lema, le tshimo ya moweine ya gago o seke wa o poma dikala. Matshwabudu a thobo ya gago o seke wa roba. Maungo a moweine wa gago o sa pomwang dikala o seke wa fula. A nne ngwaga wa boikhutso wa masimo, mme matshwabudu a Sabata wa masimo e tla nna dijo tsa lona. E bontsha gago le tsa motlhanka wa gago, le tsa lelata la gago, le tsa modiredi wa gago, yo rapetsweng tuelo, le tsa yo o agileng nao, le tsa botlhe ba ba nnang nao. Le tsa diruiwa tsa gago, le tsa diphologolo tse di mo lefatsheng la ga lona. Matshwabudu otlhe a lona e tla nna dijo. Ngwaga wa ntshwafatso.
Jaanong o bale dinyaga tsa Sabata di supa. E bong dinyaga di supa ga supa, mme sebaka sa dinyaga tsa Sabata di supa e tla nna dinyaga di le 49. E be gona o utlwatsang lonaka lwa mokgosi o mogolo ka kgwedi ya bosupa e le 10. Ka lona letsatsi la thuanyo le utlwatse lonaka mo lefatsheng lotlhe la lona. Mme lo itshepise ngwaga wa 50 lo tlhabe mokgosi mo lefatsheng wa kgololo ya baagi botlhe ba lona. A nne ngwaga wa tuduetso wa lona wa gore mongwe le mongwe a boelwe ke boswa jwa gagwe, a boele kwa gagabo. Ngwaga wa 50 e tla nna ngwaga wa tuduetso wa lona. Lo seke lwa lema le seng go roba matshwabudu a ona le seng go fula maungo a moweine o sa pongwang dikala. Gonne ke ngwaga wa tuduetso a o nne boitshepo mo go lona. Thobo ya ona lo e jele kwa masimo. Ka ngwaga o wa tuduetso mongwe le mongwe wa lona a amogele boswa jwa gagwe gape. Jaanong fa o rekisa sengwe mo go mong ka wena, gongwe o reka sengwe mo go ene, lo seke lwa patikana. Mme o reke mo go mong ka wena ka fa palong ya dinyaga tse di fetileng go tloga ka ngwaga wa tuduetso. Le ene a rekise mo go wena ka fa palong ya dinyaga tsa dithobo go fitlha ngwageng wa tuduetso. O godisetse tlhwatlhwa ya teng ka fa bontsing jwa dinyaga tse di setseng. Gongwe o e fokotse ka fa bobotlaneng jwa dinyaga, gonne ke palo ya dithobo tse a di rekisang mo go wena. Jaanong lo seke la patikana, mme o boife modimo wa gago, gonne ke nna morena modimo wa lona. Bothata jwa ngwaga wa bosupa. Ka moo dirang ka fa melaong ya me, lo tlhokomele ditshiamelo tsa me, lo dirafatse gore lo nne mo lefatsheng lo iketlile. Fo lefatshe le tla ntsha maungo a lone, mme lo tla ja, lo kgora, lo nna mo go lona lo iketlile. Fa lo kare re tla ja eng ka ngwaga wa bosupa, fa re sa leme, re sa phuti thobo ya rona, nna kare ke tla lo neela tshegofatso ya me ka ngwaga wa borataro, gore lo fole thobo ya dinyaga di le 3. Lo tla lema gape ka ngwaga wa 8, lo ntse lo ja tsa thobo ya ngwaga tlola go ya ngwageng wa 9. Lo tla ja dijo tse dikgologolo go ya go be go tla thobo ya ona. Ka ga go rekolola lefatshe, a lefatshe le seka la rekisediwa ruri, gonne ke lame, lona le baeng le bajaki fela mo go nna. Mo lefatsheng lotlhe le e leng la lona, lo dumelele thekololo ya lona. E re fa wa ga eno a humanegile, a ba a rekisa sengwe sa boswa jwa gagwe, a go tle mogolodi wa gagwe yo o gaufi nae losikeng. A rekolole se se rekisitsweng sa wa gagabo. Mme fa motho a sena mogolodi, mme a kgona go bona madi ka esi a lekanyeng thokololo ya sa gagwe, a go balwe dinyaga go tloga jale fa se rekisiwa, a be a busetse monna yo a se rekisitseng mo go ene madi a lekanyeng dinyaga tse di setseng, a be a amogele boswa jwa gagwe gape. Mme fa a sa bone madi a lekaneng go a mmusetsa, gona se a se rekisitseng se tla nna mo seatleng sa moreki wa sona go ya ngwageng wa tuduetso. Mme ka ngwaga wa tuduetso se tla gologa, mme o tla amogela boswa jwa gagwe gape. Mme fa motho a rekisa ntlo e nnwang ya mo motseng o ageletsweng ka lobota, o ka e rekolola fela fa ngwaga o ise o fele a sena go e rekisa. Ke sona sebaka sa go ithekololela. Fa ngwaga o ka fela a ise a e rekolele, gona ntlo e mo motseng o nang le lebota e tla nna ya moreki wa yona le ya ditshika tsa gagwe ka metlha. Ga e kitla e gologa le e seng ka ngwaga wa tuduetso. Mme matlo a metsana e senang lobota tikologong a e kaiwe jaaka masimo a naga, a ka rekololwa,
le gona a tla go gologa ka ngwaga wa tuduetso. Fela fa e le metse ya Balefi e bo matlo a metse ya boswa jwa bone, ona Balefi ba ka a rekolola ka metlha yotlhe. Mme fa mongwe wa Balefi a sa rekolole ntlo a e rekisitseng, gona e tla gologa ka ngwaga wa tuduetso. Fa e le mo motseng o e leng boswa jwa gagwe, go nna matlo a metse ya Balefi ke boswa jwa bone mo Baisraeleng. Naga ya mafulo a metse ya bona e se ka ya rekisiwa, gonne ke boswa jwa bona jo bo sa khutleng. Ka ga go adima mohumanegi madi, fa wa ga eno a humanega, mme letsogo la gagwe le simolola go tlhoka fa go wena, o mo thusa gore a phele nao jaaka moeng le mojaki. Fa o mo adima madi, se a tsadise, se re a boe le kokeletso, mme o boife modimo wa gago gore wa gaeno a phele nao. O seke wa mo neela madi a gago gore a tsale, le seng go mo neela dijo tsa gago gore di boe le kokeletso. Ke nna Morena Modimo wa lona, yo ke lo ntshitseng kwa lefatshe la Egepeto, go lo naya lefatshe la Kanana gore ke nne Modimo wa lona. Ka ga bokgoba, e re fa wa ga eno a humanega, fa go wena, a ba a ithekisa mo go wena, o seka wa mo dirisa tiro ya bokgoba, a nne nao jaaka modiri yo rapetsweng tuelo, le jaaka mojaki, a go direle jalo go ya ngwageng wa tuduetso, e be gona a gologang mo go wena, ene le bana ba gagwe nae, a boela kwa losikeng lwa gagwe, a amogela boswa jwa gagwe gape. Gonne ke batlhanka ba me ba ke ba ntshitseng kwa lefatsheng la Egepeto, ga ba tshwanela go rekisiwa jaaka makgoba. Wa gaeno o seka wa molaola ka bopelo e thata, mme o boife modimo wa gago. Fa e le lekgoba la monna le la mosadi ba o ba batlang, lo ka ba reka mo merafeng e mo tikologong ya lona. Le gona lo ka reka bana ba bajaki ba ba nnang le lona, le fa e le ba bangwe ba losika lwa bone ba ba lo agetseng, ba ba tsetseng mo lefatsheng la ga lona. Bona e ka nna makgoba a lona, mme lo ka a tlogelela bana ba lona sehuralong sa lona gore e nne a bone e le leruo. Ona lo ka dirisa ditiro tsa bokgoba ka metlha, fela mo go ba ga lona ba ba Israele, a go se nne ope yo laolang wa gagabo ka bopelo e thata. Mme fa moeng gongwe mojaki a huma fa go wena, mme wa gaeno a humanega fa go ene, a ba a ithekisa mo go moeng gongwe mo go mojaki fa go wena, gongwe mo go yo mongwe wa losika lwa moeng, gona a nne le tshiamelo ya go rekololwa, le fa a ithekisitse, a mongwe wa ba gagabo a mo rekolole. Gongwe a rrangwanagwe kampo morwa rrangwanagwe a mo rekolole, gongwe a yo mongwe wa ba gagabo ba madi wa losika lwa gagwe a mo rekolole, gongwe fa a ka kgona a ithekolole. A bale le moreki wa gagwe go simolola ka ngwaga a ithekisitse mo go ene ka ona go ya ngwageng wa tuduetso. Madi a go ithekisa a laolwa ke palo ya dinyaga tseo. O tla bo a ne a na nae ka sebaka seo jaaka modiri yo o rapetsweng tuelo. Fa go santse go le dinyaga tse dintsi go ya ngwageng wa tuduetso, a buse madi mangwe a o rekilweng ka ona a di tshwanetseng e le a go ithekololola. Mme fa go setse dinyaga di se kae fela go ya ngwageng wa tuduetso, a di bale, a be a buse madi a tshwanetseng dinyaga tseo tsa gagwe e le a go ithekololola. Jaanong fa a tlhoka thekololo a nne nae ka ngwaga le ngwaga jaaka yo o rapetsweng tuelo. Moreki ga a tshwanela go bona a molaola ka bopelo e thata, fela fa a sa rekolole jalo ka ngwaga wa tuduetso le bana ba gagwe. Gonne Baiseraele ke batlhanka ba me, ke batlhanka ba me ba ke ba ntshitseng kwa lefatsheng la Egepeto. Ke nna Morena Modimo wa lona. Kgaolo ya 26, go tshogofadiwa ba ba utlwang. Lo seka lwa itirela medimo ya boithamako, le seng go itlhomela medimo ya diseto, le fa e le majwe a motloutlo
le seng go dira majwe a gwailweng ditshwantsho mo lefatsheng la ga lona go di obamela, gonne ke nna Morena Modimo wa lona. Tlhokomelang bosabata ba me le boifefelo ga boitshepo ga me, ke nna Morena. Fa lo sepela ka fa melaong ya me le go tlhokomela ditaelo tsa me le di dirisa, gona ke tla lo nesetsa dipula ka dinako tsa tsona, mme lefatshe le tla ntsha thobo ya lone le ditlhare tsa naga di tla ungwa maungo a tsona. Lo tla phota go ya phulong ya moweine, mme phulo ya moweine e tla tsaya sebaka go ya go kopana le go lema. Lo tla ja dijo tsa lona lo kgora, lo nna mo lefatsheng la ga lona lo iketlile. Ke tla lo naya kagiso mo lefatsheng, mme le tla robala go sena yo o le tshosang. Dibata tse di gagolang ke tla di fedisa mo lefatsheng, mme tšhaka ga e kitla e ralala lefatshe la lona. Lo tla leleka baba ba lona, mme ba tla swa ka tšhaka fa pele ga lona. Ba le batlhano ba ga lona ba tla leleka ba le 100, mme ba le 100 ba ga lona ba tla leleka ba 10,000, mme baba ba lona ba tla swa ka tšhaka fa pele ga lona. Ke tla lo ngoka, ke lo atisa, lo ntsifala, ke dirafatsa kgolagano ya me mo go lona. Lo tla ja tsa ngogola tse di kgologolo, lo ba lo dintsha gore di sutele tse dintšhwa. Ke tla baya tabaranakere ya me mo gare ga lona, pelo ya me ga e kitla e lo nyatsa. Mme ke tla sepela mo gare ga lona, ke tla nna Modimo wa lona, lona lo nne morafe wa me. Ke nna Morena Modimo wa lona, yo ke le ntshitseng kwa lefatsheng la Egepeto, gore lo se tlhole lo nna makgoba a bone. Ka roba dikei tsa joko ya lona, ka lo tsamaisa lo inamologile. Petso ya ba ba sa utlweng. Fela fa lo sa nkutlwe, lo sa dirise ditaelo tsotlhe tseo, lo latlha melao ya me, mme pelo tsa lona di nyatsa ditshiamelo tsa me, mo lo tla bong lo seka lo dirise ditaelo tsa me tsotlhe, lo senya kgolagano ya me, gona le nna ke tla lo direla tse di ntseng jalo. Ke tla lo dirafaletsa tse di boitshegang, e bong bolwetse jwa sehuba le jwa mogote, tse di lo fifatsang matlho, tse di lo feleletsang. Peo ya lona lo tla e jwalela lefela, e tla jewa ke baba ba lona. Ke tla lo bifela, mme lo tla fengwa ke baba ba lona. Ba ba lo tlhoileng ba tla lo laola. Lo tla tshaba, go sena ope yo o lo kobang. Mme fa lo sa ntse lo gana go nkutlwa, ke tla tswelela pele, ke lo betsa ga supa ka ntlha ya maleo a lona. Ke tla roba thata ya lona e lo ikgodisang ka yona. Ke dira legodimo la lona gore le nne jaaka tshipi le lefatshe la lona go nna jaaka kgotlo. Thata ya lona e tla direla lefela. Lefatshe la lona ga le ne le ntsha thobo ya lone, le ditlhare tsa naga ga di ne di ungwa maungo a tsona. Mme fa lo ntse lo fapana le nna, lo gana go nkutlwa, ke tla lo okeletsa petso ga supa go lekana le dibi tsa lona. Ke tla lo romela dibata tsa naga gore di lo jele bana, di nyeletse diruiwa tsa lona, di lo fokotse, mme ditsela tsa lona di nne senya. Mme fa le ka tseo lo sa impobolele, le tswelela go sepela mo go sa utlwaneng le nna, gona le nna ke tla fapana le lona, ke lo betsa ga supa ka ntlha ya maleo a lona. Ke tla lo romela tšhaka e busolosetsang kgolagano, mme le fa lo tshabela kwa metseng ya lona, ke tla lo romela leroborobo, mme lo tla neelwa mo diatleng tsa baba. E tla re ka ke lo senyetsa seiphediso sa dijo, basadi ba 10 ba be se senkgwe sa lona mo sebesong se le sengwe, ba be ba se busa sentse se le kalo, lo tla ja mme lo sa kgore. Mme fa le ka tseo lo sa nkutlwe le ntse lo fapana le nna, gona le nna ke tla emelana le lona ka bogale, ke lo betsa ga supa ka ntlha ya dibe tsa lona. Mme lo tla ja nama ya bomorwa lona, le nama ya bomorwadi a lona lo tla e ja. Ke tla nyeletsa dithota tsa tlhabelo tsa lona, ke kumula majwe a motloutlo a letsatsi a lona,
ke latlhela ditoto tsa lona mo godimo ga ditoto tsa medimo e maila ya lona, mme pelo ya me e tla lo tenegela. Metse ya lona ke tla e fetola marope, ke dira mafelo a boitshepo a lona sekaka. Ga ke ne ke dupa monko o monate wa tseo le dimphisetsang. Ke tla fetola lefatshe la lona sekaka ka nosi, mme ba lona ba ba tla aga mo go lone ba tla le reregela. Mme lona ke tla lo phatlalaletsa kwa bahitaneng, ke somola tšhaka ke le koba ka yona, mme lefatshe la lona le tla fetoga sekaka le metse ya lona e nna matlotla fela. Fo lefatshe le tla boelwa ke bosabata ba lone ka malatsi otlhe a le leng sekaka ka ona. Lona lo ntse le le kwa lefatsheng la baba ba lona, fo lefatshe le tla ikhutsa, le boelwa ke bosabata ba lone. Le tla ikhutsa ka malatsi otlhe a leng sekaka ka ona. Ka le ne le sa ikhutse ka bosabata ba lona lo ntse lo agile mo go lone. Fa e le masalela a lona, ke tla gatlapisa mo mafatsheng a baba ba ona, gore a lelekwe ke mokgwasa wa letlhare le le fokwang ke phefo. A tla tshaba jaaka go tshabiwa tšhaka, a ba awa, a sa kojwa ke ope. Ba tla welana godimo jaaka ekete ba tshaba tšhaka, go sena yo ba lelekang. Ga lo kitla le kgona go emelana le baba ba lona. Lo tla nyelela kwa baheitaneng, mme lefatshe la baba ba lona le tla loja. Ba ba setseng mo go lona ba tla ngotlega ka molato wa bone kwa mafatsheng a baba ba lona, le ka melato ya borrabo ba tla nyelela nabo. Fo ba tla ipobola molato wa bone le wa borrabo ka ntlha ya boikanologa jwa bona jo ba nteofetseng ka jona. Ba be ba ipobolele gore ba ne ba fapanye le nna, ka moo le nna ka ba ngalela ka ba isa kwa lefatsheng la baba ba bone. Mme e tla re fa dipelo tsa bona tse di sa rupang di ikokobetsa, mme ba dumalana le petso ya molato wa bone, ke gopole kgolagano ya me le Jakobe, le gona ke gopole kgolagano ya me le Isaka, le kgolagano ya me le Abrahame. Le lefatshe ke tla le gopola, mme lefatshe ba tshwanetse go le tlogela pele gore le boele ke bosabata ba lone le ntse le sekaka, bone ba se teng. Mme bone ba tshwanetse go dumalana le petso ya molato wa bone, ka ba ne ba latlha ditshiamelo tsa me le ka dipelo tsa bone di ne di tenwa ke melao ya me. Mme le fa ba le kwa lefatsheng la baba ba bone, le foo ga ke ba latlhe, le gona ga ba ntene mo nka ba fetsang le go senya kgolagano ya me nabo, gonne nna ke morena modimo wa bona. Mme ke tla ba gopolela kgolagano e ke e dirileng le ba bogologolo jale fa ke ba ntsha kwa lefatsheng la Egepeto, mo matlhong a morafe gore ke nna modimo wa bona, nna morena. Ke yona melao le ditshiamelo le dithuto tse morena o di beileng fa gare ga gagwe le ba Iseraele kwa thabeng ya Sinai ka Moshe. Kgaolo ya 27, kokeletso ka ga maikano le kabelo ya 10. Morena a ba a raya Moshe a re, bua le ba Iseraele o ba reye o re, fa motho a dira maikano ka boene a gore mang e nne wa morena, o ka golola ka fa a kaiwang ka teng. Fa e le monna, o tla mo kaya jaana, yo dinyaga di le 20 go ya dinyageng di le 60, o tla mo kaya dishekele di le 50 tsa selefera, e bong dishekele tse di tletseng tsa felo ga boitshepo. Fa e le mosadi, o mo kae dishekele di le 30. Fa e le wa dinyaga di le 5 go ya dinyageng di le 20, o kae yo motonanyana dishekele di le yo monamagale dishekele di le 10. Fa e le ngwana wa kgwedi go ya dinyageng di le 5, o kae mosimane dishekele di le 5 tsa selefera, mme mosetsana o mo kae dishekele di le 3 tsa selefera. Fa e le motho wa dinyaga di le 60 le go feta foo, monna o mo kae dishekele di le 15, mme mosadi o mo kae dishekele di le 10. Mme fa motho a humanegile, a palelwa ke go ntsha tlhwatlhwa ya thekololo
e o e mo kaileng a emisiwe fa pele ga moperesiti gore moperesiti a mokae yo ikanneng a moperesiti a mokae ka fa a nonofileng ka teng. Fa e le sengwe sa diruiwa se se ka tlhabelwang morena, gona sengwe le sengwe sa tsona se motho a se neelang morena se tla nna boitshepo. A se ka a tlhanoga ka sona, le e seng go ananya se se siameng ka se se sa siamang, gongwe se se sa siamang ka se se siameng. Mme fa a re o ananya seriwa ka seriwa, sona le se a reng o ananya ka sona di tla nna boitshepo ka bobedi jwa tsona. Mme fa e le seriwa se sa itshekang, se sa tshwanelang go tlhabelwa morena, a moikani a bee seriwa seo fa pele ga moperesiti. A moperesiti a se atlhole gore a se siame gongwe ga se a siama. Go tla nna jaaka wena moperesiti o atlhotse. Mme fa a rata go se golola, a oketse karolo ya 5 godimo ga tlhwatlhwa ya sona e o e kaileng. Fa motho a itshepisetsa morena ntlo ya gagwe go e monela, a moperesiti a e sekaseke fa e siame gongwe e sa siama, ka fa moperesiti a e kayang ka teng go nne jalo. Jaanong fa yo itshepisitse ntlo ya gagwe a rata go e reka gape, a oketse tlhwatlhwa o e kaileng ka karolo ya 5 ya ona, fo e tla mmoela. Fa motho a itshepisetsa morena tshimo nngwe ya boswa jwa gagwe, o e kaye ka fa peong e e jwalang mo go yona. Fa peo ya garase e tlatsa homere, o e kaye dishekele di 50 tsa selefera. Fa a itshepisa tshimo ya gago go tloga ka ngwaga wa tuduetso, a go nne jalo ka fa o ikaileng ka teng. Mme fa a itshepisa tshimo ya gagwe morago ga ngwaga wa tuduetso, a moperesiti a mmele tlhwatlhwa ka fa dinyageng tse di setseng go ya ngwageng wa tuduetso. Mme e o ikaileng e fokodiwe jalo. Fela fa yo itshepisitseng tshimo a rata go e reka gape, a oketse tlhwatlhwa o ikaileng ka karolo ya 5 ya yona, fo e tla mmoela. Fa a sa ithekele tshimo gape, mme a e rekisa mo monneng yo mongwe, ga e kitla e tlhola e gololwa. E re tshimo eo e gologa ka ngwaga wa tuduetso, e itshepele morena jaaka tshimo e e hutsitsweng, e tla nna ya moperesiti e le boswa jwa gagwe. Mme fa a itshepisetsa morena tshimo e a e rekileng e e seng ya masimo a boswa jwa gagwe, gona a moperesiti a mmele tlhwatlhwa e e lekanyeng go ya ngwageng wa tuduetso, a ntshe ka lona letsatsi leo tlhwatlhwa e o e kaileng, e nne neo e e boitshepo ya morena. Ka ngwaga wa tuduetso tshimo eo e tla boela kwa go ene yo moikani a e rekileng mo go ene yo e neng e le naga ya boswa jwa gagwe. Tsotlhe tse o di kayang o di kaye ka shekele ya felwa ga boitshepo. Shekele ke digera di le 20. Fela maitibolo a diruiwa ka e le a morena ka go tsalwa pele, a go se nne ope yo o a itshepisang, a e leng a kgomo gongwe a sefutshane, kana ona e ntse e le a morena. Mme fa e le seriwa se se sa itshekang, a se golole ka fa o se kayang ka teng, a be a oketse karolo ya 5 ya teng. Fa se sa gololwe, a se rekisiwe ka fa o se kayang ka teng. Fela tsotlhe tse di hutsitsweng tse motho a di hutseditseng morena, di tswa mo go tse e leng tsa gagwe. Le fa e le motho gongwe seriwa gongwe tshimo nngwe ya boswa jwa gagwe, tsone ga di kitla di rekisiwa le seng go gololwa. Tsotlhe tse di hutsitsweng ke tse di boitshepo-tshepo tsa morena. Le fa e le motho ofe yo hutsitsweng ga a kitla a gololwa, o tshwanetse go bolawa. Dikarolo tsotlhe tsa 10 tsa lefatshe tsa dijwalo tsa masimo le tsa maungo a ditlhare ke tsa morena, di itshepetse morena. Mme fa motho a rata go golola karolo ya 10 ya gagwe, a ntshe tlhwatlhwa ya yona, a ba a e oketse ka karolo ya 5. Fa e le karolo yotlhe ya 10 ya dikgomo le ya difutshane, tsotlhe tse di huhumelang ka fa tlase ga thobane ya modisa, ya 11 e tla itshepela morena. A go se ka ga sekasekwa fa e siame gongwe e sa siama, le gona e se ka ya anangwa. Mme fa motho a re o ananya, fo yona le a reng o ananya ka yona, di tla nna boitshepo tsoopedi.
ga se tse di ka gololwang, ke tsona ditaelo tse morena o di laetseng Moshe kwa thabeng ya Sinai gore a di laele Baiseraele.